Mir haten haut d'OGs vum Lëtzebuerger Internet bei eis um Podcast, de Joé, de Sébastien an de Philippe. Si sinn d'Grënner vum legendäre Kanal Duckface, si hu mëttlerweil den zweetbeschte Podcast zu Lëtzebuerg A Klär a Laach an si hunn et souguer bis op Netflix gepackt. Vill Spaass mam Podcast! Dëse Podcast gëtt Iech presentéiert mat der frëndlecher Ënnerstëtzung vun Access vun der Spuerkeess. De Ben Olinger, ech weess net ob deen iech eppes seet, dee war, deen huet fréier, deen hat esou eng, dat war bal eng Late Night Sendung, Studio, Studio Ben huet déi geheescht, an hien huet dann och esou Skits gemaach an der Stad ënnerwee. Nee, ah dach, Ben's Club, genau. An du wollt hien iergendwann eng nei Sendung maachen, nach méi Late Night-aarteg, mat engem Gaascht dee rakënnt an da wierklech esou Sketcher déi agespillt ginn an esou. An deen huet dunn eis gefrot fir esou Sketcher ze maachen. Ah, Du geil. war mir do eppes filmen, iergend esou en dommen Dénge wéi Duckface-Zäit Ja. oder sou. An dunn gouf eng Null-Sendung gemaach. Dat gëtt also, da gëtt einfach an engem eidele Studio ouni Publikum gemaach, wéi wann d'Sendung elo wier, fir Sou dass einfach d'Cheffen, pilotméisseg, sou oder? pilotméisseg, fir Okay. dass d'Cheffe kënne kucken, ass dat Ass eppes dat oder eppes net. oder net? An et gouf radikal ofgeseet. Jidderee Ja? sot, dat do sécher net. Ja? Ja. A firwat? Dat war net Är Schold, oder wéi? Keng Ahnung. Vläicht, mir wëssen et net. Si Mir waren krut net an deem Meeting. De Ben ass Dach, mir dono waren bei an deem dir. dono. Dir waart an deem dono an de Ja. Ben, ech war do net derbäi, mee de Ben war anscheinend wierklech net gutt drop an deen ass och dono fortgaange vum rtl. Dat war och absurd. Ah, Du dowéinst. sutz do, Ja. du sutz do mat lauter professionelle Schauspiller, Kameramänner an hei an do a mir zwee sou. An ja, et war net cool. Vu vun der Stëmmung hier war et net cool, well si hunn am Fong drop gehofft, e bëssen awer sou 6 Méint gutt bezuelten Aarbecht ze hunn. Ja. An, Also si, de Ben a seng Ekipp, oder wien? Ja, jo, an all déi fräischaffend Kameraleit, Künstler, déi eben do mat derbäi sollte sinn an esou. Autoren. An du war et esou, jo, nee, si finanzéieren eis net. A wéi war fir iech? Dir waart einfach esou, okay, chill, egal? Boah, Du war mir eriwwer op de Scouts komm moie soen an du si mer gaang. Dat war effektiv esou geschitt. Am Fong iech war et e bëssen egal, nee? 2014. Mir hunn Et weider wier mega cool gewiescht. Jo, mee mir hu weider eis Videoen do gemaach an. Jo, a virun allem, mir ware jo op der Uni déi Zäit. An do Ja. waren einfach Jobs, déi Ja. carrément net méi stattfonnt hunn. Ja, Dat ja. heescht, dat war e bësse méi penibel, mee bon. Fir eis war et éischter egal, jo. Mee déi Duckface, oh, kennt Dir iech duerch Duckface? Hutt Dir iech virdru scho kannt? Wéi huet dat Ganzt gestart? Wéi kennt Dir iech iwwerhaapt mol? Also Dir zwee waart zesummen an der Klass? Ja. An de Joe an ech, mir kennen eis am Fong säit fréier, fréier, fréier. Fréier, fréier, fréier. Vun Iechternach, och aus der Schoul, vun de Scouten, vun de Veräiner. Ok. Dat heescht, du bass den OG, du hues si zwee zesummebruecht. Esou kéint een dat am Fong soen. Ech Den Ego ass scho grouss genuch. De Sebastian seet mer am Fong och ëmmer, et war meng Iddi deemools mat Duckface. Dat ass schéin, datt s mer dat ëmmer sees. Jo, dat ass wierklech. Kanns du just däi Mikro anescht maachen, well soss kommt soss reift deen do dauernd jiddereen. Ech wëllt just soen, de Kommunikatiounsprofi huet mer en do festgemaach. Ech man awer Dat ass just duergaang fir de Kulturministère. Sou, geet et esou besser? Super, super, Wanns de net mam Baart widder kënns. Ja, sou Oder hänk elo. Sou ausgeprägt ass deen net. Ok, elo kënnt den Netflix. Fir dech maan ech e Knapp op. Ma nee, an Wéi hänks de dir dat Ma ech huelen deen elo erof, ech. Jung, hei sou. Kuck elo. Ja, Esou ass gutt. Ja, ok, komm. Ok, villmools merci. Däi, däi Kabel huet elo just gestremmt, dofir sinn ech elo grad. Ja, dee strennt Da och huet um de Bau, Kabel dat kann ech gestremmt. Ma nee, an, an voilà, mir hunn eis kannt an dunn si mir op Septième zesummen an d'Klass komm. Ja. War esou en klenge bleeche Jong hannen am Eck, deen wollt Filmer maachen. An ech war eben och an der Klass. Nee, voilà, an dunn hat mer do scho sou, sou Filmprojeten. Du hues déi deemools scho sou, sou orchestréiert. Ja. Du hu mer do bei Schülerprojete matgemaach an iergendwann si mer dunn nach esou an eng aner Filmgrupp erageroden, vu Leit, déi da e bësse méi corporate Dir hat sinn viru an esou. kuerzem de Misch Strotz hei. Ja. Deen huet iech vun Elpod erzielt. Ah, ja. Déi Grupp. Ah, Do ware mir okay. dann och do. Ok, Genau. geil. Déi huet sech och duerno opgeléist. Kruten se all Freck. Dat ass ok. Ma nee, an, an dunn iergendwann op der Uni hu mer geduecht, ok, am Fong hu mer awer nach ëmmer Loscht, iergendeppes Kreatives ze maachen. An dunn an engem traditionelle Skype-Call. Google Meet. Schonn deemools? Ech mengen et war Skype. Ech mengen och et war Ech mengen et war Skype. Okay. Skype gëtt elo agestanzt. Ja. Mä dofir. Rest in peace. Ja, si sinn dru Schold schonn. Also dat war Skype. An dunn sot ech zum Sebastian, hei solle mer net esou eppes maachen? Oder häss net Loscht? An du sot hien, dach, mee kenns de do nach ee witzegen? An du si mer op de Joé komm. Dir hutt kee besser fonnt? Nee, komm. Fir déi Suen net. Fir dee Budget war net méi dran. Voilà, an dunn. Et huet ëmmer geheescht, am Ufank fuere mer elo mol esou, a wa mer da bis rullen, sou, ech war den Auto, mer nach rullen. Dat ass. Genau. Ok, dat heescht, du waars de klenge Bleechen, dee gär wollt Filmer dréinen. Du waars de Mastermind hannendrun an an dann hutt der nach een Acteur quasi, een Wittche fir virun der Kamera. Sou plus minus. Wann s de et esou dréins, kléngt et Am no engem Enn, mega gudde jo, Businessplan. et war net esou, et war net esou gutt iwwerluecht vun Ufank un. Mir hunn och, wéi mir deen dee Youtube Channel opgemaach hunn, hate mir guer keng Ahnung wat mer maachen. Also mir hunn do einfach 5 Videoen am Ufank gedréit. Mir hunn och en Trailer gedréit, wou de Philippe an ech mat hëlzene Schwäerter iwwer de Bierg lafen an dann leeft esou epesch Musek an dann ass et eriwwer. Dat war den Trailer fir eisen Channel. An d'Leit hu sech deemools scho gefrot, What the fuck, wat gëtt dat? An du wosste mer och net, wat wat Poste mer elo als éischt. Mir haten esou, mir haten en Interviewformat, ech hat esou e Format, wou ech da mam esou Micro-Trottoir bei Voller gaang sinn. Mir haten nach en anere Sketch, mir haten dem Joé seng, säi Pit Witzeg, déi grouss Botz. A mir hunn am Fong nach geduecht, Merkt, mir hu keen anere Video wierklech fäerdeg, solle mer déi grouss Botz posten, ass dat eppes, kënnt dat u bei de Leit? An dunn huet dat direkt mega geknuppt an. Mee wéi laang ass dat hier? Bah, dat war 2014 oder sou. Jo, iergendwéi sou Also 10 Joer, gutt 10 Joer. Mee sinn d'Leit do schonn einfach sou Oder op YouTube gaangen? 13, 14. Nee, nee, et war alles iwwer Facebook. Mir haten e Facebook-Channel. Et war och, War Facebook, mir hunn deemools och sou déi OG-Form vu Memes gemaach an sou op deem Facebook-Déngen, sou dass een och heiansdo konnt kucke goen an einfach iergend e Blödsinn konnt liesen oder kucken. An dann all Donneschdeg ass eben e Video komm, deen op YouTube verlinkt huet. A sou ass dat da gaangen. A ware fir Iech och scho Leit do, déi Dir gekuckt hutt, oder waart Dir wierklech hei déi éischt zu Lëtzebuerg? Hu mir Lëtzebuerger gekuckt? Ech, et gouf emol nach eng Zäitchen de Ben Olinger mat dem Max Hochmuth oder sou huet dee geheescht bei Event. Jo, stëmmt. Déi hate mol esou eng News-Sendung, kanns du dech nach dorun erënneren? Déi hu mer mol ëmmer gekuckt, déi, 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 nee mee déi ware cool. Grouss Legend de Ben och einfach. Wéi al ass de Ben Olinger? Ech héieren ëmmer vum Ben Olinger. Dat ass schonn impressionant. Also dat seet eis, dat misst eis soen, datt mir al sinn, wann s du dee schonn nëmmen nach vum Héiere soe kenns. Dat war Ech misst mir hien dat och war de Man. invitéieren eng Kéier. Jo, de Ben, dee Ah, kann dee gutt kënnt net Geschichten méi. erzielen. Dee kënnt, deen huet E kënnt, e muss Rollstullrechter maachen, well en ass awer net e gewëssenen Alter. Eng Ramp. Géif dee Views bréngen, ass och d'Fro. De Ben ass. Kennen d'Leit deen? Jo. Jo, Ah de jo, Ben an ass. der D'Leit an Kategorie. eisem Alter. Jo, bestëmmt, oder? Bon, wann net, da léieren se net kennen. Kann hien eis Ja. vläicht, kann hie sou Ben puer ass. Saachen iwwer rtl soen, déi bësse sou. Mmh, Bashen. kontrovers sinn. Vläit net. Da kanns du dach. Huel ech de Ben. Mee dee, also dat war schonn awer ee vun deene Groussen zu där Zäit esou op alle Fall. Ja, ja, An nach schonn, ëmmer. schonn. Also hien hat och nach iergendwéi den, de Podcast mam David Wagner. Winter. David Winter. David Wagner ass en Deputéierten. Ah, dat vermëscht sech bei mir ëmmer alles. Voilà, en och gudde Mann. Ja, aus dem Podcast-Kontext kennt ech hien. Zu, zu Duckface, wéi laang hutt der dat gemaach? Dat ass nach net eriwwer am Fong. Mir hunn ni Eise leschte offiziell Post opgehalen. ass, Bleift drun, et kënnt gläich eppes. An deen ass esou Spannend. 2018, Ja, mengen genau. ech. Okay, dat heescht 5 Joer? Nee, Ja, méi, d'Leit, 7 also Joer. ech hunn vill Leit schonn héieren, esou, déi waarden drop. Ja, ja. Also et gëtt drëm, dorëmmer geschwat. Dat ass e Cliffhanger. Dat dir zeréckkommt. Dat ass méi spannend Zu wéi Recht. Capitani. Ech mengen, elo mécht de AI de Rescht. Ja, déi lueden är al Videoen drop an dann. Ja. A Dat wéi entwéckelt bléckt sech Dir jo op selwer. Duckface? Hutt Der d'Gefill, sou de Maximum erausgeholl ze hunn? War do méi dran? Also, nee, mir hu sécher net de Maximum rausgeholl. Mir si awer, mir sinn dräi wierklech chaotesch, onprofessionell Mënschen a mir haten ee bei eis, de Philippe Stork, deen alles gefilmt huet, geschnidden huet, deen wierklech hannendrun d'Kontroll gehal huet iwwert eis Idioten. A wa mir dräi och nach iergendeng, wa mir wéisste wéi Excel fonctionnéiert oder esou, hätte mir kënnen e bëssen organiséieren, wat mer do maachen. Esou, okay. Well et war, et war wierklech Chaos déi ganz Also Zäit. Basiskalennerkompetenze wiere scho gutt gewiescht. Krass, Also ech muss du soen, wierks awer anescht. Also ech fannen, Dat ass alles bei iech ze total. gleewen ech. Also mir kënnen och just, deen hei Mikro huet heen eis nach matbruecht, well hee war 20 Minutten éischter hei wéi si zwee. Mee dat ass well e säi Kalenner net geréiert kritt. Dat heescht, nee, mee dat heescht elo net, datt ech gutt organiséiert sinn. Dat ass just esou par rapport zu hinnen. Dat seet guer näischt aus. Hien ass nëmmer ze fréi komm. Éischt Kommentar am Podcast, dee sëtzt. Net schlecht. Mee jo, mee un sech hu mer deen, déi Duckface just gegrënnt als Belüstegung fir de Philippe Stork. Méi war et un sech net. Dofir sinn och dat Material alles kaf. Okay. Mir waren un sech just. Huet hien investéiert oder hutt der zesummen Nee, hien huet investéiert? alles selwer kaf. Ah. Mee hien huet awer, jo, hien huet awer selwer privat huet en och esou Saache gemaach. Am M-Club oder esou Fotoen oder. Fir all d'Kids, dat ass haut den Encore. Encore, encore. Ja. Well wann ech sou als ganz Neutralen op déi ganz Zeen kucken, denken ech mer, d'Jongen hätte kënne sou grouss eppes maachen, déi hätte kënne sou, weess de, sou wéi Mood Luxembourg Sue verdéngen. Jo, den Mood, ech weisen der dat herno. Weess et wierklech net. TikTok an Instagram, ech weisen der dat. Krass. E Lëtzebuerger Influencer. Ja. Ah, krass. Ah, dat ass deen, dee Buffe geet, riets a lénks. Ja, mee den, de Mood huet dat och vill méi raus an ass eben méi organiséiert. Ja. Deen huet e Plang, wat e mécht. Dat heescht, dir waart wierklech net sou business-minded? Nee, guer net. A giff der et elo hikréien? Oder war et just. Nee. Also duerch Land friessen ze goen, giff mer hikréien. Dat maache mer. Dat maache mer. Do, do droppen ech elo nach ëmmer den Numm, de beschten Numm fir esou en Channel wier Gastrokomiker. Gastrokomiker? Ja. Dat kënnt Dir ëmmer maachen. Kann iergendeen e benotzen, ech hiewe mäi Du hues en Patent. gedroppt, ok. Ja. Ech Wär mega cool. Ech maache lo mol en Tipp. Ech denken, et wäert keen e benotzen. Ka sinn, mee ech fannen den Numm nach ëmmer gutt. Géing mer elo anescht dru rugoen. Ech, de Gros vun eisem Wonsch war jo awer, datt mer am Fong einfach esou eppes erëm maachen. War mol net drop aus, datt dat risegrouss gëtt an datt mer do mega vill Erfolleg domat hunn oder datt Vläicht mol eng Kéier esou bäi eppes erausspréngt. Et war wierklech nëmmen, datt mer eis iergendwéi konnten ausliewen, esou esou kreativ. Okay, interessant. Grondsätzlech wollte mir ons e Speckfilmer maachen, mir hu just keng Fraleit fonnt, déi matgemaach hunn. Da hu mir gesot, komm, da maache mir. Ech hu mäin Onlyfans, ech kann iech just invitéieren, ech Ah hu jo, mech do selbststänneg okay. gemaach. Dat ass An gutt. leeft dat? Jo, also. Wéi geet denn dat? Also, Jo, ech hunn awer een, een Subscriber. Deng Fra. Meng Mamm. Nee, mir hunn d'lescht, an eiser leschter Folg vun eisem Podcast hu mer nach driwwer geschwat, dass mer dann iergendwann awer esou e bëssen Traction kruten, oder dass op d'mannst e puer Leit déi Videoe gesinn hunn. An dunn ass den ACL op eis zoukomm, fir eng Reklamm ze maachen. An dat weist, wéi business-minded mir déi Zäit waren. Mir hu geduecht, dat ass eng gutt Idee, wann ech mech als Fra verkleeden, An de Joé fiert mat sengem Ofschleefcamion bäi a schleeft mech of. An dat ass geklaut. Ass awer wierklech elo net Marketing-focused. Am Fong dach. Am Fong iwwer gutt. Awer net fir déi Zäit a virun allem net fir eng Entreprise, déi awer nach zimmlech klassesch an der Kommunikatioun war déi Zäit an esou. Virun allem, si haten nach esou en Telefonsgespréich mat do dra, wou se nach Portugise-Witzer gemaach hunn an esou. War alles e bëssen, mir wär, mir wären haut gecancelt ginn dofir. E war, e war Jo, An war dat, net gutt. dat war dann och fir eng Zäitche rëm déi lescht Reklamm. Mengt der, dir wäert dowéinst gecancelt ginn? De ganze Punch, Déi Zäit net. de Nee, nee, ganze elo. Punch huet drop berout, datt zum Schluss vum Video iergendwou eng Kéier d'Linn komm ass, prett fir ofgeschleeft ze ginn oder iergendwéi esou eppes. Dat war mol net esou Genius. mega eloquent. Dat Bescht, wat der jee gemaach hutt. Ja, dat seet Dat net heescht, vill. hunn se dat, hunn se dat awer ugeholl dunn? Jo. Si Ja. hunn Ah, ma. villes erausgeschnidden, do huet de Video guer kee Sënn méi gemaach an do hunn se et ugeholl. Do ass just nach esou ee Bild an der Reklamm prett fir ofgeschleeft ze ginn. Mee Gëtt et déi nach? wat ass dann Är Meenung zu Cancel Culture? Well ech sinn, an ech mengen du och, mir sinn der Meenung, datt op d'mannst hautzedaags, du kanns net gecancelt ginn, wann s de dech net cancele léiss. Wann s de einfach weider mëss, d'Leit vergiessen an enger Woch schonn nees, wat s de gëschter gesot hues. Wann, ok, wann s de elo grouss Werbepartner hues, déi ofsprangen an dass de finanziell an de Ruin fäls, ok, ass eng aner Saach, mee einfach elo fir de, fir de Public. Ah, de Joé ass dat bescht Beispill, dass et geet. Voilà. Ja, mä ech denken ëmmer, et hänkt dovun of, weem, weem s de wierklech un d'Bee piss, well A ech wéi? soen, a Wahrscheinlech wéi, och jo. wéi. Du hues jo den Trump, dee kann theoretesch maachen, wat e wëll, dee gëtt erëm als President gewielt. Zum Beispill, ja. Sou, an du hues awer och anerer, déi, voilà, just eng Kéier soen, ech fannen et net esou gutt, datt d'Tatta Tom an d'Tour an de Schoule mécht, sou, an dann deemno ween s de, ween s de géint de Kapp stouss, dann bass Ah, schonn dann deemno mengen wéi ech, hunn bass ech de dobäi. verstanen. Dann hänkt et einfach krass dovun of, a wéi enger Bubble s du aktiv bass. Voilà. Wann s de an enger Bubble bass wéi den Trump, wou déi Leit sech versammelen, déi déi dat denken, dann ass et ok. Mee ech mengen, et ass esou méi esou déi lénks Zeen, déi ass méi esou sensibel op esou Déi ass, Saachen. voilà, déi ass jo ëmmer An déi sinn och da méi hyperempfindlech. séier op der Cancel Culture Also Spuer. ech mengen net, Nee? oder? Ech weess et Ech net. menge schonn. Dach, dach. Ech mengen awer, datt et total dovun ofhänkt, wéi s de dat mëss. An esou eppes wéi wéi déi Konsequenzlosegkeet, déi en Donald Trump zum Beispill huet, dat hu mer och an eiser leschter Folg ugeprangert, dat ass jo och iergendwou net gutt. Du solls jo och iergendwou kënne Konsequenze spiere vun deem, wat s de sees. An allem Mooss iergendwou. An ech fanne schonn, datt iergendwou, dat hu mer iergendwou schonn eng Kéier gesot, datt iergendwou, du kanns jo de Geck mat Saache maachen, soulaang wéi s de net Leit krass schueds. Am beschten dir selwer vläit och net, mee dat sief mol nach dohinner gestallt, mat dir selwer kanns de jo nach ëmmer maachen, a soulaang wéi et nach ëmmer iergendwou witzeg ass a vertrietbar. Mee dat ass jo och, déi verschidde Leit fanne Saache witzeg, déi anerer net witzeg fannen. Genau, mä dofir muss de iergendwou e Mëttelwee fannen. Mee du, also ech soen, a priori geet et jo ëmmer, soulaang wéi et nach witzeg ass. Iergendwann, verschidden Aussoe gi jo just nach gemaach, fir iergendengem ze schueden oder wéi ze doen oder een ze blesséieren. Jo, mee du hues awer oft de Fall och, wou s de sees, okay, du hues wierklech Comedy, Do steet een op der Bühn, esou, deen ass do fir Comedy ze maachen. Den huet e Programm, dee léisst iergend e Witz kommen géint, ech weess net, Schwuler oder Fraen oder mol net géint, einfach en e Witz esou. An dann ass do direkt, ah fuck, muer an der Zeitung esou an esou, wat huet dee gesot, ah deen ass géint Schwuler. An da bass de direkt an eng Richtung gedréckt, wou s de u sech Sees, nee, ech war a menger Roll, ech hunn e Witz gemaach, esou, ech hunn e Witz iwwer e Behënnerte gemaach, ech hunn e Witz iwwer en Normale gemaach, ech hunn e Witz iwwer eng Mann, iwwer eng Fra gemaach. An dann ass, dann hues de iwwer jiddwereen e bëssen eppes gesot, voilà. An du hues awer spezifesch oder speziell, wéi Dir da sot, Dir hutt verschidde Gruppen, déi sinn hypersensibel an déi verstinn och einfach kee Spaass. Esou, dat ass Fakt. An déi wëllen och net Spaass verstoen. An do brauchs de Menger Meenung no net net ze diskutéieren. Ma ech mengen, dass genau do, wann s de op deem Punkt bass, wou elo zum Beispill de Comedian e Shitstorm kritt, well en XYZ gesot huet, wann en do sech dat zu Häerz hëlt an dann effektiv sech cancele léisst, da gëtt e gecancelt. Mee wann en do einfach einfach seet, ok, dat war e Witz, ech si Comedian, ech maache genau do weider, da fënnt en och seng seng Audience, da fënnt e seng Fans. An déi, déi hie cancele wëllen, ma déi interesséiert e souwisou net. Well kuck eng Kéier, vergläich eng Kéier déi Däitsch zum Beispill, däitsch Comedian mat den Amerikaner. Sou, wann s de en Amerikaner, wann s de engem amerikanesche, engem Amerikaner säi Programm hëls an du, du setz deen op eng däitsch Bühn, wat mengs de, wat do muer an der Zeitung steet? Wou s de sees, an an Amerika fëllen déi Stadien, d'Leit laachen, se laachen iwwert sech, se laachen iwwert anerer, dat ass einfach, voilà, du gees dohinner fir Ze laachen an net fir der do Gedanken ze maachen, oh, wat huet dee elo gesot? Also dat ass, mengen ech, haut de grousse Problem. Ne? An dofir sinn der och vill, déi sech guer net méi traue fir iergendsi eppes ze soen, well se denken, oh jo, muss ech ëm alles fäerten, wat ech hunn. Ne? Wéi ass et bei Iech am Podcast? Musst Dir aus Saache rausschneiden? Nee, nee, ëmmer alles, ëmmer alles korrekt. Dach, heiansdo schneide mer Saachen raus, awer dat wäert elo déi Leit, déi eise Podcast schonn aus der gelauschert hu verwonneren, well et sinn awer ganz vill kriddeleg Aussoe mat dran. Mee ech mengen, dat ass och dat, wat elo säit. A wee bewäert dat? Dir. Meeschtens sinn zwee. Ech hu komplett editoriell Kontroll iwwer dat, wat erausgeet. Jo. Wat ass esou e Beispill vun eppes sou Heikles, wat der misst erausschneiden? Mir hunn dat jo aus engem Grond erausgeschnidden. Mir kënnen se elo Mee hei kënnt der, hei kënnt der et soen. Jo, well Hei ass eng oppe Bühn. Jo, okay. Hei gëtt nëmmen Erik Rolgen geschnidden. Jo, an du der nach net genuch geschnidden, ne? Also nee, réischt, réischt am, am herno, Jo, réischt jo. retrospektiv. Krut der déi Zeen mat? Gëtt et deen nach? Jo, jo, natierlech. Dat war, mécht awer näischt. Komm, komm, mir schwätze mol eng Kéier iwwer Äre Podcast. Ja. Wéi laang sidd Dir elo derbäi? Véierenhalleft Joer. Véierenhalleft Joer, okay. Dat heescht ongeféier esou laang wéi mir. Well mir hunn am Abrëll zwan, am Abrëll 19 ugefaangen. Da si E mir bëssen éischter. e Joer méi laang derbäi. Ja. Oh, schon gutt. War den, Dir, Dir hutt jo am Fong vun Ufank un awer schonn e bëssen Traction kritt. Ja, wéinst dem Eric. An dem Bruce. Dem Bruce, Erik, Scott Kirsch. Ja. Wien, wien war den, wou war den éischte Moment, wou et sou, also viral gaang Am ass? Fong direkt Erik. mam Bruce. Bruce schonn an Well heen einfach iwwer Hype hat. Ja, An ja. dann natierlech mam, Mam Erik. mam Erik. Well dat war jo wierklech dat, ass an Ja. d'Zeitunge komm an Ja. esou weider. Well do Ass huet dat dee missen mat der den Auer? Ma ja. Ja, ja, ja. Do huet de Meisch sech missen um Radio äussere géint dem Erik seng Ausso op eisem Podcast. Ja. A mir haten, dat muss een sech och op der Zong vergoe loossen, zergoe loossen, 200 Followers zu där Zäit. Dat ass net wéi wa mir do, weess de, eng mega grouss Bühn bespillt hätten. An dann ass dat just iergendwou an de falschen Hals komm an dann ass dat och do an iergendenger Bubble esou héich gebauscht ginn, notamment eben an deem Fall da bei, beim Léierpersonal. Ja, ja, ja. Bei den Déifferdenger. Bei den Déifferdenger, beim Léierpersonal. Ja, dat ass eng geféierlech Bubble, gell. Also. An dann hat den Eric déi Scheiss an der Backe. Ja. Also Gott sei Dank war et ëmmer fir eis nëmmen Ja. den Idiot Eric Holgen huet op der Plattform Gëlle Fro XYZ gesot. Ja. Sou hie krut all den Ja, hätte de mir do Shit. missen agräifen. Nee, Well dat krute wéi? mir jo reprochéiert. Wéi huet all Dat Fame mat? ass eng, dat ass eng oppe Bühn. Ja, Ja. absolut. Iergendwou Also muss de jo och selwer, dat ass jo dat, wat ech virdru sot, iergendwou muss de och selwer iwwer d'Konsequenz vun deem, wat Ja. s du selwer sees. Der bewosst sinn a vläit mat der am Renge sinn, datt s de hannert deem stees, wat s de iergendwou sees. Mee ech kann dem Eric och kee Reproche maachen, éierlech gesot. Et ass wéi wann mir 5 Jongen, bon elo wëssen, mir wëssen alleguer elo, okay, mir passen op wat mer soen, mee wa mir schwätzen, einfach wéi mer schwätzen, da kënnt och mol iergendeng domm Ausso. An dee Moment, dat war déi zweet Episod, wosst weder den Eric nach de Philippe nach ech, datt dat géif esou Welle schloen. Kee vun iech wousst, datt der dat iergendwou géing publizéieren. Dach, mee datt een dat kuckt. Dee Moment, dee Moment hunn eis 200 Leit, an dat war gréisstendeels eis Kollege gefollowt, esou datt do iergend esou e Léierpersonal dat an den Hals kritt oder iergendeen aus Déifferdeng. Ja, mir sinn iwwerall. Ja. An et ginn der esou vill. Also ech, wéi gesot, ech stinn hannert dem Eric. Hien ass nach ëmmer am Prisong, ne? Ja, ja, ja. Ech besichen en ëmmer, ech besichen en zu Schraasseg heiansdo. An do si mer mëttlerweil an der Zeen dran. Am Prisong? Hutt der Connections fir eis? Wéi? Dee war, ja? Ganz héich. Audiobook hu mir matgespillt. Dat war, ech wollt iech einfach just e klenge Léiert man. Allez. So Philippe, hues schonn eng Vakanz gebucht fir dëse Summer? Ma nee, nach net. Ech hat jo d'lescht Joer do eng schlecht Erfarung gemaach. Ech war jo kuerz viru menger Vakanz krank ginn, hunn ech alles missen annuléieren an ech sinn einfach op menge Käschte sëtze bliwwen. Ja, mee du weess jo, dass et dofir Assurancë gëtt. Vu wat schwätz du? Ma weess du dat dann net? Bei denger Visa Premier vun der Spuerkeess hues de déi Assurance mat dran. Ja, mee fir esou eng Kaart ze kréien, bezuelen ech mer bestëmmt d'Aen aus dem Kapp. Ma nee, guer net! Déi kriss de gratis bei dengem Access Package mat dran. Du muss dech nëmmen informéieren um Site fir déi genau Konditiounen. Oh, hätt ech dat gewosst, da kann ech jo lo direkt heem meng Vakanz buche goen. So Philippe, du weess jo, dass ech mer d'lescht Joer en Appartement kaf hunn. Jo, ech wollt dech effektiv nach froen, wéi s de dat mat der Assurance do gemaach hues. Dat ass effektiv eng ganz gutt Fro, well ech hu verschidden Assurancë matenee verglach an à mon avis huet AXA déi perfekt Solutioun. Bei hinnen um Site kanns de nämlech direkt däin Tarif simuléieren. Ah, dat kléngt jo perfekt. A wéi gesäit dat da konkret aus? Ma du gees einfach op devis.axa.lu, do gëss de deng Informatiounen an an dann an e puer Klicks kriss de direkt eben deng Simulatioun vun dengem Tarif. An dat Ganzt ass mega einfach, geet mega schnell, alles ass inclus. Dowéinst géif ech der recommandéieren einfach et selwer auszeprobéieren andeems de op de Link hei ënnen an der Beschreiwung klicks. Jo, mir hunn mir hunn d'Geschicht vun der Waldbëlleger Band opgeschafft an eisem Podcast. Mee wéi koum der op déi Idee? Mir hunn se nach eng Kéier erzielt, muss ee soen. Hu mer se opgeschafft? Oh, éierlech gesot, jo, Nei Aspekter. Also, ech hunn, jo, also, awer scho villes zesummegedroen. Ech hu virun engem Joer esou Sabbatical gemaach. Ech souz a sou enger Hütt an de Bierger. Alleng? Alleng. An ech hu mech do erage. Hey, kuck mech un, okay. Pardon. Ech well just wëssen, wéi ee Witz et war. Mir guer näischt. Nee, alles gutt. Du gesäis et am Podcast nächst Woch. Ja, okay. An ech hu mech do wierklech awer erageknéit, well dat esou eng spannend Geschicht ass. An 2013, mengen ech, wéi mir grad ugefaangen hu mat Duckface, gouf et esou eng Sendung um rtl, déi huet DNA geheescht. An déi hunn déi Geschicht deemools opgeschafft, mat Interviewen mat de Leit vun deemools, spektakulär Kriminalgeschicht. An hunn ech déi nach eng Kéier gekuckt a geduecht, Merde, si soen am Fong, si si ziele guer net iwwer d'Nuancen, si soe just, okay, do goufen 30 Banken iwwerfall, 5 Leit ëmbruecht. Mee wéi sinn déi iwwerhaapt dohinner komm? Wéi konnt et esou schlëmm ginn? Wat, wie sinn déi Leit do hannendrun? An dunn hunn ech wierklech ugefaangen, esou wéi esou ee Mëlle mat esou enger Pinnwand mat roude Fiedem an esou, alles zesummen, jo. An ech An hunn denger all, Hütt? a menger Hütt do. Ech hu mer lauter Zeitungsartikelen online bestallt vun deemools aus den Archiven. Ass dat wierklech wouer, wat s Dat ass grad wierklech wouer. Dat ass Dat wierklech heescht, déi wouer. Geschicht ass richteg? Déi Geschicht ass komplett wouer. Mee dat sinn tatsächlech Leit, déi eis op Instagram schreiwen, Ass wierklech alles wouer, wat der erzielt hutt? An komplett legit ass et ebe ginn, well mir déi Geschicht dann erzielt hunn. An dunn huet sech ee vun der Band vun deemools, den Nico Reisdorf, bei eis gemellt a gesot, Krass, wat dir do fir eng Geschicht aus eisem Liewe gemaach hutt. Wann der schwätze wëllt, da kënne mer dat maachen. An hien ass am Prisong? Nee, en ass raus, mee souz 33 Joer am Prisong. 33? Jo. Wow, An ass geil. 66. Do kanns de héich rechnen. Schwätzt dir gutt? Ok, wäert dir de Gast, oh, hat dir hie schonn am Jo, mir Podcast? haten déi lescht Folg vun eisem Audiobook War hien. ass hien, ass d'Gespréich mat him. Hätt mer misse lauschteren. Hat dir roueg kënnen eng Kéier lauschteren an Preparatioun op de Podcast. Jo, voilà, an dat ass eis Connection. Mee mir wëssen dat net, mir wëllen fir d'Audience d'Fro stellen. Story, dat ass alles Storytelling, dat ass alles Story. Jo, ok. Jo. Mee firwat hues du e Sabbatical gemaach? Well ech vun engem Job, ech hunn an der Politik geschafft an du war d'Superwahljoer 2023, dat war mega ustrengend an ech hu mer wierklech, ech hunn dat och esou als Projet gesinn, wann dat fäerdeg ass, dann halen ech op an ech wollt schonn ëmmer eng Kéier an de Bierger e bësse A wunnen. wéi laang waars de an der Hütt? Knapp 6 Méint. Krass awer. Alleng? Ja. Du has mat kengem Kontakt? Du gleefs dat nach ëmmer net, ne? Nee, ech och net. Du has mat kengem, has Kontakt mat Jo, Leit? soss si mol Kollege laanscht komm oder sou an da ware mer zesumme Ski Ah, fueren. also Mir waren, mir waren ni do. Meng Fra ass och mol dohinner Ma ech wollt grad froen, an deng Partnerin, deng Fra? Jo, jo, déi war och mol, déi war dräimol do, mengen ech. Mee gréisstendeels war ech alleng do an der Hütt. Op engem Bierg sou, ageschneit. Wat hues de gemaach? Doriwwer wëll ech net schwätzen. De Joé hat schonn eng Udeitung gemaach. Mee stell Iech vir, wat geschitt wier, wann en 12 Méint do gewiescht wier. Dann hätte mer Dann nach hätt en e en Film Audiobook geschriwwen gemaach. oder sou. Jo. Mee. Jo, wat hues de, wat hues de geléiert do an denger Hütt? Wow, dat ass eng gutt Fro. Wat hues du Ah, déi hu geléiert? mir nach guer net gestallt. Mir hunn eis nach net esou vill fir däi Sabbatical interesséiert wéi dir zwee. Schéin do emol eng Kéier. Bei eis war et un. An? Bass de rëm do? Ongeféier esou. Ja, de klasseschen, Wou waars de iwwerhaapt? Wou waars de? An den Dolomiten, Okay. also Norditalien. Wonnerschéin. Normalerweis kickt elo e bësse säin italieenschen Accent, deen en dann ëmmer probéiert Ah, den weiderzedrécken. Dolomiten. Dolomiten. Esou vill hunn ech net geléiert, muss ech soen. Et war eng mega gutt Zäit, mega schéin, naturno. A wat hues de gemaach? Du bass moies opgestan an 6 Méint ass eng laang Zäit. Et bréckelt, ja, kuck, et bréckelt, et bréckelt. Jo, mee ech war awer do. Hues de eng Foto? Nee. Dach, Ech kann lech op Google Maps weisen, wou et war. Do krut mer der heiansdo an der Nuecht Vun, oh kuck, dat ass en, dat ass en Hirsch. Jo, viru menger Dier, well ech groe wierklech alleng do Schemen war. hannen iergendwou, do sinn Hirschen. Hätt och kënnen hei zu Lëtzebuerg sinn. Mee dat heescht, du has däin Smartphone dobäi? Jo, jo, ech Du hues hat einfach mäi Laptop Instagram, dobäi. 6 Méint laang Instagram Jo, déck vill YouTube. Genau dat selwecht an Italien gemaach. Awer an enger Hütt. Hues einfach fort vun denger Fra 6 Méint. Jo, mee se ass jo awer du komm. Ja, dat war net esou gutt opgaangen. Hä? Ech verstinn dat alles net. Jo dach, mee et war, et war gutt. Einfach ofschalten. Ech konnt, dat war och déck gutt fir kreativ Batterie erëm opzetanken, well ech awer an engem bësse kreative Beruff schaffen. Jo, ee Mount, ee Mount. Hues du och meditéiert, oder? Jo, esou Saachen hunn ech mer Ja. virgestallt. Sebastian, du hues och net Déi an enger cotiséiert, du Form. gees elo Dach, vill ech hu laang cotiséiert. schaffen. Oh, gutt. Hey! Hey! Well meng Fra mer sot. Nee, ech hu wierklech einfach e puer kreativ Projete gemaach an ech schwätzen awer bis elo just iwwer dee vum Audiobook. Ah, dat heescht kommen ass auch. Et kënnt vläicht. Ah, du hues geschafft, da so dat dach direkt. Ja, mee da, ja, da soen ech elo nach Wëssen näischt si méi. et awer? Si wëss vun engem. Okay. Vun engem? Obwuel se net gefrot hunn, mee ech hunn hinnen et awer erzielt. Hunn vergiess. Sou ass Wéi et, ass et? sou ass et bei eis am Podcast. Ja. Dat heescht, wann och kee vun iech dat Wéi, zielt. ja, ween ass et? Kann, wëll. Ech erënnere mech natierlech nach ëmmer drun an ech denken och gär drun zréck, wou s de mer dat gezielt hues, mee ech Dach, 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 dat ass déi, ne? Dat ass déi Saach. Mam Vëlo. Voilà. Ja, klar, ja. Dat am Gruppetto. Ja, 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 ja. Den Interview-Podcast. Mee bon, ech Mee hunn schwätzen der e elo puer net Leit Äert Audiobook gelauschtert? Nee. Nee? Mir gi wéineg gelauschtert. Méi oder manner wéi 10? Leit hunn dat gelauschtert. Mat wéi vill hat Dir ugefaangen? Mat 200? Ma mir si lo vläit do no 5 Joer. Mir och nees. Jo dach, dat ass gutt ukomm. Jo. Ja, war wierklech happy domat, dass dass dat och bei de Leit ukomm ass. Well am Fong jo, True Crime Podcast ass jo mega beléift. Awer wat nach net, wat ech nach net esou wierklech héieren hunn, dat ass jo wéi esou en Hörspill aus den drësseger Joren an Amerika, wou einfach mat mat Musek an Sound Effects an. Richteg modern. D'Leit, jo mega modern, an d'Leit schwätzen, d'Charakteren an esou weider. An ech wosst guer net, ob dat ukënnt. An si zwee och vun hirer Reaktioun, wéi ech hinnen dervun erzielt hunn, an ech hunn dat geschriwwen, solle mer dat zesumme maachen, d'Reaktioun war underwhelming. Dat war esou, jo. Wou waars de nach eng Kéier? Ech hunn hei eppes a mir sollen dat maachen. Jo, dofir war ech net esou sécher, ob et ukënnt. An ech sinn awer frou, datt et ukomm ass. Ween huet vun eis zwee besser gespillt? Also mat wem war der méi Wee war ween? Ech war den Ech oute mech Ech war elo meng net. Polizist. Ech war de Du hues net Ech war de gelauschtert. Komplize dee raus wollt. Ech hat ze mann Text, Den fir dat ech Eloi. mech wierklech dofir interesséieren. Soss, wann ech méi Text gehat hätt, dann hätt ech warscheinlech och gelauschtert. Weess de, Also, de Wee fir méi Text ze kréien ass, dass d'och mat wéineg Text am Mail Voilà, gëss. esou wéi ech. Ja, du, ja, ja. Nee, mee war awer gutt. Ech war bei ech awer Ech béid hunn mega zwou happy. Versiounen geschéckt. Ja, ja, ja. Du awer. Ech Also Ja, annerhallef. so annerhallef, Also annerhallef, gell. Also ah, dee Saz kann een enke soen. Ja. Nee, mir waren, mir waren happy. An et hu jo och aner Leit matgemaach. Ënnert anerem de Ben Olinger. Ja. Ja. Huet och een ofgesot, deen der gefrot huet? Jo. Ween dann? Dat wëll ech hei net Dach, soen. behal mol leider Du nach weess, de wien Bus. s de bass. Ja. En huet och schonn op anere Plaze Wësse bei mir, eis ween et ass? ofgesot. Ja. Ech kann iech duerno soen. Ëmmer erëm. Wësse mir, kenne mir Ja, déi ja, Persoun? ja. Ëmschreifen. Xavier Bettel? Nee. Deen huet eis nach ni ofgesot. Wat ass den éischte Buschtaf vum Numm? Nee, ech wäert net weider dorop agoen. Ech, Är Klicks musst Der iech elo anescht virhuelen. Ech weess jo scho wat den éischten Ausschnëtt op Insta wier, wann ech elo géif soen. Dat heescht, ass esou eng bekannt Persoun. Ja, Ass eng ja, bekannt Persoun, ëmmer. ja. Wat nach ëmmer net gutt ass, well en huet eis bis elo ëmmer erëm o nëmmen ofgesot. Ja, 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 Dann voilà. sëtze Mee mir ech de Joé probéieren och ëmmer krass nees. mat an d'Verantwortung. Ja. Hä, mee ginn et vill bekannt Persounen zu Lëtzebuerg? Nieft dem Joé, mengst Hate mir schonn Ja. um Podcast déi Persoun? Boah, keng Ahnung. Bal Wéi vill 100. Folgen hutt Dir Bal mëttlerweil? 100. Bal 100, Well okay. déi hu mer all gesinn, do war. Héchstwahrscheinlech. Also, wat ass Äre White Whale? Wie krut der nach net bis elo? Also, sot net de Grand-Duc. Also Grand-Duc ass den obvious, effektiv. Fussballspiller krut Ja, mer nach ja, keng, déi si schwéier. witzegerweis. Okay. Also vu bis krut mer nach kee Mir hu schonn Fussballspiller. zéngmol mam Mir brauchen Gerson Rodrigues Gerson hu mer telefonéiert, mee. telefonéiert, scho sechsmol effektiv. Dat wär Deen ass witzeg. net am Land. An dat ass ëmmer esou, dat maache mer, dat maache mer, Mir jo. hunn e scho An dann. live gesinn, mir hunn scho live mat him geschwat an do war en och esou, jo, jo, dat ka kee Jo, a wa Problem. meng Kollegen iech kennen, da kommen ech. War war de Dat Paul kléngt no Philipp, eppes, wat hie géif soen. war de Paul Philipp hei? Nee. Nee, oh nein. Dat Uh, dee misst wär dat misst dat Kennt nächst der Ziel net sinn. vun iech een? Äh, Nach net. Begéint. Ech wéilt hien déck Ah, hien gär. ass den, den Ech ech wéilt hien ofsinn. déck gär. Ah, merde. Här Philipp, wann ech géif Ech wéilt hien, ech wéilt hien déck gär awer eng Kéier esou Ma méi no mir kennen. hate mengen ech eng Kéier eng E-Mail un d'FLF geschéckt, Jo, ka sinn, jo. mee keng Äntwert. Bei hinnen ass Fax besser. Okay. Dat kënnt Wat ass iwwerhaapt deem säi Virnumm a säin Nonumm? Dat ass béides. Dat ass Hie wiesselt. Dat ass ëmmer vu Woch zu Woch. Morph. Dat, dat sinn déi Fransousen Nimm do och an de Maile, weess, wou s ni weess, ah, Jean-Luc. Wéi schreifs de elo un? Ass et mat Bindestréch oder ouni? Ass David elo de Vir oder den Nonumm? Ah jo, déi Däitsch, nee, dat sinn déi Däitsch, gell? Dat hei war zwar Markus franséisch. Jonas, sou eppes. Jo, wéi heissen si nun? Markus oder Jonas? Jo, beides. Nee, de Paul Philipp fannt ech sollt de Meilenstein awer sinn. Ja. Dat sollt Ja. e ginn, ja. Ja. Wat schwätzt een da mat him? Déck vill esou Wéi alleng iwwer schonn, Futtball. also et gëtt en Drénkspill, falls Iech dat net bewosst ass, mat de Spréch vum Paul Philipp. Dat heescht, hie kommentéiert jo zesumme mam Jeff Kettenmeyer d'Champions League, ëmmer nees, wierklech un déi zwee Dat ass Shoutout, dat ass, grandios. dat ass Dat ass grandios. super. Dat ass wierklech, also ech si sou frou, datt rtl all Joer nees seet, mir ginn déi puer Sue fir d'Champions League aus a Dat mir ass eng iwwerdroen dat. Comedy-Show. Dat ass genial. An hien bréngt esou, zum Beispill wann hie recuperéiert seet, uh deen huet e gutt recuperéiert, da muss de e Shot drénken. Wéi den Ibrahimovic nach gespillt huet, De huet laange en ëmmer gesot, Schweet. de laange Schweet. Da kon, da muss de en drénken. Oder eng laang Pass, dat do ass telefonéiert. Jo, dee Pass do, dee war telefonéiert. An en drénken. Am Fong misste mer doraus e Livestream maachen. Kucken d'Champions League Ja, zesummen. ech géif mech och ubidden, ech géif eise Podcast Absolut. ubidden, esou als Crossover, dass mer enke Dat wär Livestream witzeg. Champions League mat engem Drénkspill mat de Paul Philipp Spréch maachen. Dat wär geil. Mam Paul Philipp live. Dat wier absolut en Highlight. Am Studio vun rtl. An Mech heiansdo, dann drun ze drénken. an heiansdo kommen da sou richteg Pärelen, déi een da just eng Kéier seet, mee do war dann den, de Ramos huet en Eelefmeter wierklech 60 Meter iwwer d'Lat geschoss an da seet en, Oh Freck, Wann een do Ball rof kënnt, da läit Schnéi drop. An dat sinn, dee kënnt dann aus dem Näischt, esou ee Sproch, dat ass genial. Geil, also. Jo, dat muss eech wierklech ginn. Dat ass dat allerbescht, wat de Ja, lëtzebuergesche am Fernseh ze Fong, bidden huet. ween nach do war, war de Gaston Vogel. Deen hätt mer och gär Ja. gehat. Ja, ja. Do ware mer och am Deen, Kontakt. ja, deen hat ech eng Kéier an der Groussgaass getraff an dann hat ech e gefrot, jo, wéi wär et eng Kéier op eise Podcast ze kommen? Jo, ka mer man. An dann huet seng Assistentin mer d'Kontaktdate ginn an da war ech am, ware mer am Kontakt mat him. An dann ass en awer leider eben gesondheetlech e bësse manner gutt ginn, hat en iergendwéi Covid an da war e gefall an dunn huet et sech einfach ni méi erginn. Dee wollt just net. Nee, ech mengen net, well hie sot nach, hie war nach ee Moment esou, jo et géif, oder seng Assistentin sot, et géif net gutt goen, mee wa mir bereet wäre bei hien ze goen, sot mer jo, guer kee Problem. Mee du war dat och net méi méi, also ja. Mir hunn der zwee, de och de Fausti, deen hu mer och verpasst. Oh jo, dat wär och schéi gewiescht, de Fausti. An deem seng Nummer krute mer vum Déi, Raoul. do hat ech, de Raoul hat mer do d'Nummer ginn. Wierklech déi Woch virdrun. Ja, an dunn ass Ah, krass. gestuerwen. Ja. Hutt Dir fréier Jangli-Filmer gekuckt? Ech kennen de Jangli, ja dach, ja. Du kenns och de Jangli selwer? Jo, jo, perséinlech, jo. Ah, okay, well mir si gutt. Ech hunn do eng Kéier Kontakt opgeholl fir e Projet mat deem ze maachen an ech war esou e Fanboy. Ech kennen deen zwar net. Ah nee, dat war och elo e Witz. Ah, okay. Ech wosst net, dass Dee gëtt et. Ja, de Jean Ech wosst net, dass een dee Nee, kennt. dat, dat, Dat dat ass eng ass Persoun. natierlech just deen Zuch aus dem Intro. Ech begriff iwwer den Zuch schwätzen. Nee, dat ass de, nee, déi Filmer, déi, déi, Ah, all déi okay, de lëtzebuergesch Jean synchroniséiert ja, ja, Filmer. ja. Kennt der déi awer nach? Ech kennen d'Filmer, ech kennen de Jang awer net perséinlech. Okay. Hei de Profi, däi Mikro ass erofgefall. Merci. Dat ass dem Léa Linster säi Brudder. Ja, krass Famill. Ech si wierklech wéi e Fanboy. Ech Ween ass d'Léa Linster? Nee, nee, d'Léa, d'Léa kenne mer. D'Léa ass hei vun niewendrun. Ja, ja, ja. Huet jo hei dohanne säin. Säi Madeleine Store. Ja. Wat kaschten déi mëttlerweil? Wat 9 kascht Euro. 41.000 Euro. Nee, eng. 41.000 Euro. Ongeféier 9 Euro sinn. Nee, ech hu keng Ahnung. Den, zu Lëtzebuerg hues de awer kee Big Mac Index fir ze kucken, wéi Saache méi deier ginn, mee du hues de Madeleines Index. Ja. A Kebab Index. De Kebab ass esou deier. Kebab ass och richtig deier. 7, nee, 8 Euro. 7, 8 Euro. 57 fir den. Ja. Also, lo hei de Kebab niewendru 57. This is too much. Ja, ja. Muss näischt. Nee. Luc, maach Kebab 5 Euro, jo? Ja, dat wär dach mol eppes, ja. Wann Dir elo kéint de Luc eppes froen, esou fir iergend esou en, iergend esou e Gefalen. E Eppes Gefalen? Konkretes, eppes Konkretes. Ech hätt gär seng Stëmm. Fir, fir gewielt ze, ah, seng, seng Stëmm. Zu wéineg Toun. Obwuel, wier net gutt fir de Podcast. Nee, guer net. Ok, ech huelen dat zréck. Offiziell zréck, ech wëll se net. Dat sot hie souguer, wou e bei eis war, dass seng Stëmm net ideal ass fir e Podcast. Jo, jo, hie war mega léif. Hie sot dat esou, jo, ech. Dofir geet en haaptberufflech Rieden halen. Dat ass net ganz konsequent an deem Gedanken. Jo, mee wat soll ech da soen? Jo. Jiddereen huet seng schwaach Punkten, ne? Jidderee muss säi Kräiz droen, dat ass ganz normal. Dat heescht, Stëmm, Kebab 5 Euro an du? Jo. De Luc, ech weess et net. Ech weess et. Wat weess? Da so du mol. D'Leit um Dësch hei. Ah, datt en elektresch, elektresch Autoen ofschaaft, jo. Dat wär natierlech gutt. Firwat hues du esou eppes géint elektresch Autoen, obwuel s de selwer ee fiers? Dat ass vun der Aarbecht. Ah. Ech sinn. Ah jo, dat hunn ech lech gesinn. Anscheinend bal all Elektroautoen, déi verkaf ginn, sinn esou Leasingauto vun der Aarbecht. Ja. Ech hu selwer een. An? Jo, top. A firwat hues du et net gär diskutéiert? Well, no, mir hunn dat schonn ëfters thematiséiert. Ech mengen, dat ass. Dat ass och, dat ass och, dat ass de Running Gag, dat ass d'Konschtfigur Joé, déi dat seet. Voilà. A Wierklechkeet huet en et déck gär. Nee, dat ass, also, dat ass, fir mech ass et näischt, soe mer et esou diplomatesch. Mee firwat? Well et einfach So et décke als Schäiss Pitbull ass. witzeg. Dat ass décke Schäiss einfach. Nee, also ech, wéi gesot, déi Leit, déi wëllen dermat fueren, dat ass gutt. Déi sollen dat maachen, mee ech perséinlech kann näischt domat ufänken, well ech einfach, ech einfach limitéiert sinn a mengem Tanken. Alldag. Du muss ëmmer, nee, mee wann ech, ech fueren duerch d'Aarbecht fueren ech scho relativ vill. Dat heescht, ech muss ëmmer e bësse sou mäin Dag sou plangen, Doran ass et dann wou net gutt, fueren ech elo hin a wou fueren ech elo net vläicht forcément hin, just fir, fir. Mee wann s de ëmmer moies doheem, also an der Nuecht oplueds, geet dat dann? Bah, ech hunn eleng scho vun der, vun doheem bis op d'Aarbecht verléieren ech 100 Kilometer, sou op der Anzeig, obwuel dat reell der 45 sinn. Dat heescht, dat ass schonn den éischte Problem. Sou, an ech dann muss duerch d'ganz Land fueren de ganzen Dag, da kommen ech owes op de Büro an dann, am Moment hu mer nach keng Bornen do, mee just zwou, zwee Steckeren un sech. A mir fueren awer schonn zu 4, zu 4 mat elektresch. Dat heescht, do ass ëmmer dann esou um Enn vum Dag, wee ka lo wéini wou unhänken an dat, dat nervt mech einfach. An dass de ganzen Dag wou s de sou plangs a kucks an hin an hier an et ass einfach Zäit déi drop geet, wou ech mer einfach soen, dass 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 net Du notz et och net voll aus. Mir si lo mat deem Auto heihinner komm an dann hues du uewen iwwerall Elektroparkplazen, wou dann däi Kabel ka benotzt ginn an esou. Mir fueren an de Parking, ah merde, ech hu mäi Kabel net derbäi. Ja, du stung mer awer tëscht all deenen Muss aneren du ëmmer däi Kabel mathuelen? Jo, du hues all Auto huet huet ee Kabel fir esou op déi Okay, du bass Chargy-Bornen. net wierklech dran awer, oder? Oder du gees halt op déi Supercharge an do ass e Kabel All dran. Auto huet en anere Kabel. Nee, et sinn Mee iwwerall, firwat bei da all keen un der Born an dann? Elektroparkplaz schafft een, wéi sou a Spuenien op den Tankstellen. Wann s du dobäi fiers, da seet deen, Lueden? Okay, cool. An dann hänkt deen dech an. Dofir ass eng Aarbechtsbeschafungsmoossnam am Fong, ja. Dee fiert da sou Vëlo fir de Ja, Stroum. genau. Genau, ja, voilà. Dat ass déck nohalteg am Fong. Aarbecht, Energie aus total renouvelabele Ressourcen. Mee d'lescht wéi ech an Albanien an der Vakanz war, do kriss de nach getankt. Do fiers de bäi, Ja, in déi Italien tanke och. fir dech. Hei si mer am Fong do Ma déck eben. An zeréckgefall. Dolomiten och. Si mer wierklech zeréckgefall? Ja, dat ass schonn e Luxus awer, wann een net méi muss erauskommen, dann do eragoen, bezuelen. Oder et ass iergendwou eng Entwécklung, well s de awer iergendwou eng Etapp spuers, ne? Dat ass d'selwecht wéi däi Webbanking. Du gees och net méi all Dag an deng Bank deng Suen zéien. Nee, mee ech fannen, also ech perséinlech géif et besser fannen, et wär een do, dee mer giff tanken. Du net? Tanks du léiwer selwer? Jo, ech tanke souguer am léifsten, datt ech einfach meng Kaart widder déi Maschinn halen, ech tanken an ech fuere rëm fort. Sou wéineg human interaction wéi nëmme méiglech. Dofir ass e Self-Checkout dat Beste. Tisch, kriss du och déi Händsch do un? Nee. Kriss du déi un? Wéi eng Händsch? Ma do hänkt Do kritt ee sou Händschen fir ze tanzen. Nee, ech hunn en Elektroauto net. Stëmmt, stëmmt, stëmmt. Oh fuck. Dat wier awer witzeg, dat wär wierklech witzeg. Mat mengem eegene Kabel. Dach, du brauchs se! Wann s de däi blöde Kabel opwéckels am, am Reen, am Schloreen. Ja, dat, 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 dat ass net gutt gemaach. Ah, voilà. Gutt duerch de Piss gezu vun iergendengem, oi, an dann do opgewéckelt. Dat ass genau dat. Dat Am ass Fong zum bräichs Beispill de och wéi ee bei esou Grond. de Staubsauger. Hä? Sou een, sou een, sou een Réckschlag, weess de, datt s de erausziss an da rullt dat Genau. sech am Auto An an. da schléit deen der wieder den Auto. Du weess jo, wéi dat ass beim Staubsauger. Du muss dech jo zéien, wann dee Kabel op dech duerkënnt. Wéi laang ass däi Kabel vun dengem. Also wann ech Nee, beim nee, ech kann dat awer Staubsaugen och. Ech muss zéis do du awer zéis de och, Kabel äh, ganz Wéi eraus. flitt dann, kënnt dann d'Rot der Ja, ja, ja. Ma ja. Dee schléit sou. Wann s de een Dyson Staubsauger Ja, ja, hues, dann. déi, déi Oldschool effektiv. Du drécks du just op deen Déngen Ja. an da gesäis datt dee Kabel do kënnt. Aus 6, aus 6 Reim méi wäit. Dat ass wierklech wahr. Apropos Staubsauger, Ja. wéi eng Haushaltsaktivitéit fannt Dir am chillsten? Also wéi eng wéilt am léifsten ni méi maache mussen? Wäsch man. Wäsch man? Ja, mega langweileg. Du? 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 Ech Toilette botzen. Toilette botzen? Ah, Mensch. Ech fanne Wäsch man dat Gäilst. Wierklech? Ja. Oh nee. Ech fannen Staubsaugen méi geil. Nee, Wäsch man ass och eppes Ech fanne Wäsch, alles wat net, wou s net direkt e visuellen Ënnerscheed mierks, datt s eppes gemaach hues. Du riechs et. Ja, mee du gesäis et. A visuell och, deng Moschterflecke si fort. Ja, mee ech fannen awer, wann s de iergendwou sou, sou däin, deng Wunneng richteg verkomme léiss an da staubsaugs, ne, dat ass wierklech, ja. Dat ass derwäert. Ja, genau. Dat kenne mir elo net, oder? De Sebastian automatiséiert säi ganz Haus. Jo, voilà. Also wat ech am mannste gären ass Staubsaugen an naass opbotzen. Dofir hunn ech esou e Roboter, dee beides mécht. Iwwergäil Saach. Dee selwechte schneit och seng Wiss, hat mer d'lescht Kéier. An e luet dee mam selwechte Kabel wéi säin Auto, dofir ass dat heiansdo schwiereg, well. Jo, du bass e richtegen Elektro-Vorreiter. Jo, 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 Smart Home. Gutt. Dat ass scho gäil. Wat hues de nach vu sou Gadgets? Näischt. Déi zwou Saachen. Dach eng déck grouss Kaffismaschinn. Jo, awer éischter eng analog. Ah, ech wollt grad froen. Souwäit wéi analog Kaffismaschinne ginn, jo. Jo, jo, voilà. Gëtt nach richteg gemuel. Jo, an da sou Spuenier, deen um Vëlo sëtzt an all déi Genau, Saachen. voilà, dat kennt der. Déi Technik. Déi si mer net. Hutt der matkritt vum Brigitte Macron? Déi ganz. Datt hatt mat sengem mega Jonke bestuet ass. Ja. Mee hatt, hatt war anscheinend e Mann. Nee. Ah, dat gëtt jo, déi, déi Rumeur zirkuléiert jo scho méi laang, jo. Ma an kennt der d'Candace Owens? Nee. Dat ass eng amerikanesch, och Podcasterin. Dat huet elo eng ganz Doku, 6 Episoden, ech sinn eréischt bei der zweeter, erausbruecht, wou Dat ass net alles schlëmm, hie opdeckt. kennt de Ben Olinger net. Jo, ech kennen de Ben. Ech weess net, mir hate souguer e Call eng Kéier mam Ben. Ah, da kennt ech en och. Ja, ah, ja, okay. einfach vergiess. Du kennst se. Krass. Ja, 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 lo okay, bon, Ma Ma anscheinend war hatt e Mann. An äh, si hunn dem Candace 5 Milliounen ugebueden. Ja, also hatt, heen. Si hunn dem Candace 5 Milliounen ugebueden, fir dat net erauszebréngen. An 't ass elo. Wie si si? Ma de Macron a seng Affekoten. D'Emanuela, An wéi géing hatt hien dann heeschen, wann et e Mann gewiescht wier? Bruno? Dat Brigitte? gouf gesot. Brice? Nee, et war e ganz aneren Numm. An et gesäit een och, et gesäit een d'Fotoen, et ass wierklech interessant awer ze kucken. Egal wéi ass d'Geschicht komesch, well hie war 14 an hatt 39. Mee et war dach seng, seng, seng Franséisch Nee, do war hien schonn Nee, eng säin. Fra. Säi franséisch Proff. Ja, ja, ja. Ja. Wou mer virdru bei Cancel Culture waren, Ja. ganz kriddelegt Thema. Firwat? Alleng scho fir elo ze, dat ass jo alles emol assuméiert. Ja, ja. Ja, ja. Voilà. A fir dann awer schonn ze soen, hie war do nach keng Fra, ass u sech Nee, scho mat 30 cancel-worthy. anscheinend. Mat 30. Ja, fënns de? Ech géing iech cancelen. Nee, hien huet e puer Mol anscheinend gesot an och gesot, en hätt net all d'Folge gelauschtert. Dat heescht. Ja, ja. Du hues am Fong alles, alles zréckgeholl, fir dass du kanns soen, wat s du wëlls. Nee, dat ass dat net ugeklot gi vum Macron einfach. Ja. Well hie lauschtert hei, dat hei. Ja, ja. Mee PR. Dat hat hie mir och gesot, ja. Dat ass awer och einfach, wann dat erauskënnt, dann ass et dobaussen, ne? Dofir déck vill Saachen. Also dofir hu mir wéinst deene krasse gudde Sätz do, dofir hu mir, wann se erausginn, ass dobaussen. E Beispill, den de Puff Daddy, de P. P. Diddy. P. Diddy. Deen ass jo wierklech, dat ass dobaussen. An an där Uklo stoung dran, eng aner ganz VIP-Persoun wär mat bei verschiddene Rapes derbäi gewiescht. Jay-Z. Voilà. An do, dat war deemools nach net annoncéiert ginn, well am Hannergrond sinn d'Affekote vun den Affer bei den Jay-Z gaang an hu gesot, Lauschtert, Wann däin Numm net soll rauskommen, da gëff eis elo einfach upfront Suen, dann hu mer e Settlement, dann ass gutt. Da méchs du dat net. An den Jay-Z, deen jo bis haut behaapt, ech hunn näischt domat ze dinn, hätt d'Chance gehat, och wann en onschëlleg ass, dass et mol ni rauskënnt. An dat ass vläicht och dat, wat bei der Macron-Famill da komm ass, dass se gesot hunn, okay, amplaz dass mir elo erëm hei esou en uphill battle kämpfe fir iwwerhaapt ze weisen, dass déi Fra och eng Fra ass, gi mir hinnen einfach Suen, bal 5 Milliounen, dat ass schonn e bëssen extrem. Mee du giffs dach, wann s du weess, dat et net stëmmt, da giffs du dach net soen, ah fir dat si roueg sinn. Op deem Level schonn. Mee do Da si giffs mer du jo, se dass fir deelweis méi d'Informatioun ukloen. dass jo deelweis méi ustrengend. Awer eréischt wann et dobaussen ass. An da si sou vill Toperten, déi soen, mä dat do schéngt jo awer ze stëmmen, wann déi Fra aus deem Podcast dat seet. An et ass jo deelweis mëttlerweil vill méi schwéier fir eng Wourecht als Wourecht duerzestellen, wéi einfach mol eppes, iergend e Schäissaz ze kritiséieren an als falsch duerzestellen. Wéi eng Folgen hätt dat dann iwwerhaapt, wann dat géif erauskommen? Net bewisen, einfach just esou als. Ah, et ass just einfach e PR-Schued. Also et gëtt keng Konsequenz, datt elo iergendeppes. Dat ass jo e bësse sou déi Fro, Wéilts de léiwer eng Geess fécken, kee weess et, oder léiwer Jiddweree mengt du häss eng Geess geféckt, mee du häss keng Geess geféckt. Dat ass e bësse sou dat Spill nees. Sou wéinst Dat ass e ganz komescht Beispill. Ech weess net, ob een dat eent op dat anert op dat reduzéiere kann. Wat genau huet d'Brigitte Macron mat enger Geess ze dinn? Jo, hues net verstan? Ok. Dach, dach, ech hunn dat verstan. Ja klar, Moment, ech hat drun eng. Maja, also, nee, mee effektiv, also wéilst de léiwer, dass jiddweree mengt deng Fra wär eng Trans, mee et ass keng, oder Gëtt et och d'Optioun, deng Fra ass keng Trans a kee mengt et? Nee. Ok, dat ass keng Optioun. Ok. Also Mee iergendwou ass an eng Geess. Also dir wësst wat ech mengen. Jo. Ok, ech mengen am Moment gi grad just dir 4 gecancelt, dofir. Nee, du gëss vun de Grénge Ech hunn elo guer gecancelt. näischt gesot hei. Nee, mee et ass, et ass, haut ass jo un sech och de Problem, dass dass du kanns jo egal wat lancéieren oder och eis Medie si jo och u sech op deem Punkt, dass et einfach just nach drëms geet, okay wien ass dee Séiersten, just fir emol eppes eraus ze klaken an dann duerno fänkt mer emol un alles e bëssen iergendsi méi am Detail opzeschaffen an dann sinn der jo ganz vill och déi iergendswann musse soen, ah mea culpa. Et war vläit awer net ganz esou. Dat ass elo wéi et hei geschitt ass. Du hues no zwou Folgen eppes gedroppt, elo schwätze mer driwwer an no 6 mierks de, hm, An der sechster soen si, an du hues scho rausgestallt, et ass eng Fra. Nee, seet, et géif ëmmer méi krass ginn dofir. Huet dat da gesot? Ja. Ja, ja. Mee ass et dann, ass, ass dee Pod, ass dat esou e Laber-Podcast? Nee, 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 et ass sou factual, also hatt ass schonn recherchéiert. Ech kann iech de Link schécken. Ja. Wann s de 6 Stonnen hues fir ze kucken. 6 Stonnen? Dat ass vill, ne? Jo, doch, doch. Ech war do. Da mécht hien dat ganz Weess wat da geschitt, da kënnt dee rëm a seet, et war wierklech. Schonn elo 3 Artikele kaf. Do steet dat. A fir de Rescht hunn ech keng Anung, Gewichs an Instagram gekuckt. Also du bass grad Papp ginn? Ja. Wéi ass dat? Speaking of. Wou mer scho bei Geessfécke waren. Nee, schéin, dat ass schéin. Zwee Méint al e klengt Meedchen. Dat, dat ännert d'Perspektiv enker e bëssen. An, Callback op Duckface, dat ass déi éischte Kéier an där ganzer Zäit, datt ech mech gefrot hunn, Ass dat gutt, wann ech dee ganze Misär do am Internet loossen? Jo. Jo, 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 well déi, déi Leit, déi dat gesinn hunn an déi dat hei vläicht lauschteren, wëssen, wat ech mengen. Ok. Do sinn, do si richteg peinlech Saachen derbäi, déi mer bis haut nach drop stoen hunn. Ok. An dann ass d'Fro, wa mäi Meedchen eng Kéier grouss genuch ass an dat da kuckt, Podcast ass nach, sief nach dohigestallt, mee. Och grenzwäerteg. Och och grenzwäerteg. Bei Duckface sinn e puer Saachen, déi ganz kloer ënnert d'Grenz falen. Ok, a wat schwätzt du fir, et net erofzehuelen? Dass ech bësse faul sinn. Ok. Wéi, mee hatt wäert dat awer verstoen. Et hänkt dovun of, a wéi engem Alter et et fënnt. Mee wat sinn da sou déi schlëmmst Saachen? Hatt kann déi Video Ech hunn mengen ech eng der Béier benotzen. op der Fouer geäxt a sinn dann op de Survivor gaang an hunn dat alles gefilmt. Dat ass ok. Ok, dat berouegt mech. Dann ass alles gutt. Also. Hatt benotzt déi Videoe souwisou eng Kéier fir vun der Diskussioun ofzelenken, ob s du eng Kéier eng Fra waars oder net. Däi Papp war eng Fra. Nee, nee, kuck dat hei. Et gëtt nach een, et gëtt nach, mir hunn e Survival Guide gedréit, wéi een am Bësch iwwerliewe kann. Ah, dat ass mat dat peinlech. Kanns de dat einfach ni méi erwähnen? Dach. Mee do ass, mengen ech, de Cliffhanger, dass ech iergendwann verluer ginn an de Philippe fënnt meng Boxershorten, déi verstreet sinn am Bësch, an dat ass quasi meng Fäerte, an hie richt se, a wa se staark genuch sténken, weess en, e war hei. An esou fënnt e mech am Endeffekt, wou ech iergendwou sëtzen a Kamellen iessen. Dat war esou e Video, wou s de, wou mer ganz kloer woussten, mir hunn der nach net genuch fir dës Staffel, mir brauchen nach ee séieren. An de Joé ass net do. Ech hunn awer fonnt, dat war mat ee vun deene Jo, mee jo, dat sinn dann déi, déi mer dem Joé schécken, esou als quasi als leschte Gatekeeper, dee misst soen, jo mee come on, mir hunn awer e gewëssenen Niveau an hie schreift zwee Daume erop an aus. Mee wann hie lo giff soen, komm mer löschen déi Video, wäert dir dann dermat d'accord? Mir hunn se jo gedréit. Et ass eis jo drëm gaangen, fir se ze dréien. Dat heescht a priori. Ah, et hu vill Leit, et hu jo eng hallef Millioun Lëtzebuerger déi déi Videoe gesinn. Oder esou. Jo. Keng Anung. Wéi vill Views hu mer? Dat kann een dach mëttlerweil kucken, gesammelt. All rëm Facts hei gedroppt. Ja, ja. Déi musse mer erëm Ja, ech hat nach ni engem revidéieren. Podcast iwwert eis héieren, mee ech hu just d'Folg 2 vu 6 gelauschtert, dofir weess ech et ni sou ganz. Nee, mee ech mengen, et si jo awer schonn, an et ginn der ëmmer erëm awer nach. Et gëtt der ëmmer erëm, jo. Et sinn awer elo Leit, déi nach méi jonk si wéi dir, déi soen, Mee dat ass och fucking witzeg. Monsieur, ech hunn iergendeng Video gesinn. An dee witzegste Video läit bis haut an engem Tirang. Oh jo. Deen ass net rauskomm. Hey, bass du Proff? Deen ass, nee. Monsieur. Maja, dat ass et, du gëss mëttlerweil geliert. Ah, sou. Just hien. Mir zwee ginn ëmmer mat Duckface ugeschwat. Dat ass meng natierlech Autoritéit iergendwéi. Nee, ech sinn net Proff. Zu mir soen se ëmmer Brudder. Oh. Oh, Frérot. Frérot, genau. Mee wéinst de Videoen oder wéinst dem Podcast? Ah, e bësse vu béidem esou, mee awer erstaunlech oft nach ëmmer wéinst de Videoen, déi jo awer schonn iergendwéi Et ass Kult, laang hier Lëtzebuerger sinn. Kultur. Déi si wierklech. D'Videoe sinn op TikTok nach eng Kéier vu Leit geschnidde ginn an drop gesat ginn. Dat heescht, ech gi méi vu Jonke fir Duckface ugeschwat a vun esou Leit an eisem Alter éischter fir de Fir de Podcast. Podcast, dat mécht Sënn, jo. A Leit, déi nach méi al sinn, déi schwätzen op säi Sabbatical. Nee, rtl tatsächlech. Déi Zäit beim rtl war, et war esou schéi gegliddert, jeen Altersgrupp. An apropos deng Duechter, ass ee vun iech Pätter ginn? Nee. Dauernd. Also gëss Pätter, dat ass esou eng lëtzebuergesch Ried, Riedewendung, net? Nee, Ech gi Pätter. Nee, beim Sebastian net, mee hie freet eis och ni, wa mir eppes solle man oder wa mer zesummen an d'Vakanz solle goen oder esou. Well en eis kennt. Dofir. Dat ass aus gudde Grënn. Ech kann iech de Katalog eng Kéier liwweren. Mee wéi ass dat da lo mam Meedchen? Huet sech eppes geännert? Jo, wat hues de geléiert? Hues de dat am Fong an denger Hütt decidéiert? Jo, tatsächlech. Ech souz an de Bierger an dunn ass esou den, dunn ass de Schalter ëmgeluecht. War genuch gewichst. Do, genau do. An erëm ee Punkt wëll ech, dass meng Duechter dat hei gesäit. Du bass entstan, well däi Papp alles wonnt hat. Jo. Mee et ass jo awer natierlech, säi Kierper ze entdecken. Zumools wann s de. Dat ass awer näischt An Schlëmmes. datt mir dat mat 32 Joer geschitt ass och net ze Dat ass, spéit. dat war virauszegesinn. Ech sutz an der Bio nieft deem Jong am Lycée. Jo, do war ech war wierklech en, ech war e Spätzünder. Jo. Dat ass guer net schlëmm. Jo. An do war wierklech och nach déi, soll mer dat zielen? Ech kann och ofginn. Dat war dat Allerwitzegst, wat meng ech am Lycée nieft mer esou jee geschitt ass. Du kanns gären zielen, ech weess nämlech net wat elo kënnt. Dach, mir hunn, mir hate Biosprüfung, ech weess net firwat ech eng Lycéesgeschicht auspaken, mee mir hate Biosprüfung an Sebastian hat meng ech ënner anerem och e Buch op der Bänk leien, wat net zum Examen à livre ouvert gepasst hat. Dat war eng ganz normal Lycéesprüfung. An du sot si, Knäips du, schreifs du of, iergendwéi esou, wëlls de ofginn? An du seet de Sebastian, Ech kann och ofginn. Ah jo. Dobäi muss een awer gesot hunn, datt d'Prüfung grad ongeféier 5 Minutten um Gaang war an en ongeféier nach guer näischt op sengem Blat War e Bluff. stoen hat. War en totale Bluff, fir datt si seet, Schlecht komm, gepokert, pak ja. dat ewech, schreif. Hien huet ofginn, hien hat net vill. An dat huet sech awer esou als roude Fuedem duerch deng Bioskarriär gezunn, ne? Duerch meng Lycéeskarriär, géif ech esouguer soen. Sorry, Ech kann och ofginn. Ja. Jo, mee dat ass gutt, da muss, du muss duerchzéien. Weess de, dat ass esou och dee Moment, wou s de iwwerhëls an da mierks, ah fuck, do kënnt een. Du muss einfach duerchzéien. Weess du kanns net soen elo, ooh, duerchzéien. Och wann deen anere scho blénkt an du, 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 du. Einfach duerchzéien. Nee, et war Liewen an Doud an där Biosprüfung. Net bremsen. Jo, an geléiert, nach net esou vill geléiert, ne? Et ass nach awer schonn esou en Tamagotchi an enger gewëssener Form. Et ass mega schéin, dat Kand, alles wat et nei bäiléiert ass mega schéin, makes my day. An de Fokus ännert esou e bëssen, et ass natierlech elo volle Fokus op wat hatt brauch. Hutt Dir et och scho gesinn? Jo, jo, jo. All Kéiers denke ech mer, ah wéi s du gär Pätter. Mä jo, da mierkt ee erëm, et ass ee guer net gefrot ginn. Nee, dach, dat ass ganz schéin. Dat ass Huet Dir och Kanner? schéin. Jo, bestëmmt iergendwann. Si kucke fir zesummen ze adoptéieren. An da maache mer den Expert Ech si net sécher, wou d'Brosch de steet vun Sebastian eis zwee. Giel. Ja. Nee, bestëmmt dach. Dat gehéiert iergendwou warscheinlech dobäi. Mee do si mer nach net. Am Moment muss de René de Podcast hei iwwer Waasser halen an dat fält elo wuel un eis zwee, dat heescht. Jo, dat mécht guer Ja, wat sinn Är näischt. Ziler mam Podcast? Jo, och. Ja. Ja, ja. Kanner. Hutt Dir Sponsoren? Jo. Mir goufe ganz laang vun der Pizzeria Le Special zu Ettelbréck gesponsert. Mega Betrib. An dunn ass déi faillite gaang. An dunn net méi. An dunn net méi. Jo, dat hu mer nach kuerz mat der Luxair probéiert, wollt och net. Jo, Déi war héich Luxair hu aus mir mat am eis Fong komm. einfach Reklamm fir si gemaach, probéiert se esou als Sponsor ze kréien a si hu just geschriwwen, haalt op domadder. Nee. Mir haten der nach e puer probéiert esou, ne? Jo, Ziler, War ni gaang. weider dee kreative Blödsinn maachen, wéi mer et och soss gemaach hunn. Soss. Dat heescht keng Sue verdéngen. Well dir, du schaffs jo beim Ministère, du bass räich an dir. Dir fiddert eis mat. Dofir hu mer am Fong e Problem, datt dat Kand op d'Welt komm ass, well dat gëtt eng fir eis. Ären Undeel gëtt elo méi kleng. Hei nach eng Kéier den Opruff un d'Post, Mir wollten ëmmer e Postcast sinn. Jo. Sou sinn och eis Sponsoringsuffroen, dofir klappt et och. Ma huelt den hei Schnipsel, schéckt der hinnen dat. Absolut. Dat war eppes zum Beispill, dat kanns de rausschneiden. Jo. Wat war deng Fro? Ah, wou mer hi wëllen? Ja, nee, ech mengen, dat ass schonn do, wou mer grad sinn, meng ech, wëlle mer hin. Mir sinn, mir sinn nei am Game an mir wëllen einfach e bëssen ënnerhalen. Ech mengen, et geet eis wierklech am Fong dorëm. Lauschtert Dir och Déck, aner déck Podcasts? déck altruistesch. Ja. Lëtzebuergesch. Lëtzebuerger. Lëtzebuergesch. All Folg gekuckt. Ja, ech wat ass deng Lieblings? Déi mam Joé. Ja, gutt. Gutt. Nee, déi mam, wéi eng fand ech gutt? Déi mam Kardinol hunn ech och bëssen, bëssen lëschteg fonnt. Déi lescht oder Déi déi éischt? rezent. Natierlech wousst ech och, datt et der zwou ginn. Ah, merde, jo, hëllef mir mat hei! Déi kann och pluriel sinn, ne? Ja. Déi eng oder déi zwou? Ja, genau. Voilà. Ja, Dat wat dir sinn. Mee wou mer grad derbäi sinn, Dir hutt eis geschriwwen, mir sollen Iech eng Fro matbréngen, déi Dir quasi Ja. esou als Ëmfro erausgitt. Ja. Déi ass Podcast-related. Ja. Solle mer déi elo hei, oder wëllt Der dat Ja. um Schluss Gëlle Fro, droppen? mengt Der, oder wat? Ah, dowéinst! Ech hu mech nämlech ëmmer gefrot, firwat, wou ass deen Titel hier? Moment, hutt Dir, ass dat e Wuertspill mat Gëlle Fra? Nee. Krass. Krass. Let's make it Mysterium All déi gekläert. Joren. Let's make it happen mat Z. Jo, mee déi gëlle Fro. Kënnt der gäre elo stellen, jo. Ok, déi wär. Mee wat kann ee gewannen? Hutt der eppes matbruecht? Wat Mega. kann ee gewannen? Mee ah, dat ass ënnert den Leit, déi do matmaachen, kann een eppes Genau, gewannen. also Jo. fir eng Kéier ze erklären, fir déi, déi de Podcast nach net kennen. Da ech si raus. Ech da kuerz no. Dir kënnt elo eng gëlle Fro stellen, Wollt ech. dann gëtt dat herno gepost op Instagram. An do ënnert dee Video kënnen all d'Leit kommentéieren. Okay. An ënnert deenen, déi déi richteg Äntwert, wann et eng richteg Äntwert gëtt, déi richteg Äntwert gepost hunn, maache mir e Gewënnspill a lousen aus, ween äre mega gäile Kaddo vu 4 Millioune ka gewannen. Absolut. Okay. Mega witzeg och, datt de sees, wann et eng richteg Äntwert gëtt. Wat ass, wann et keng richteg Da Äntwert gëtt einfach ausgeloust. Ah jo, Chance. Okay. Mir hunn fir all Cas hu mer schonn eng Solutioun. Déck gutt, do sidd Dir gutt déck duerchduecht. Dat ass Dat feelt organiséiert. eis och nach esou e bëssen. Ja. Dir feelt dat, de Baschi huet et. Ja, genau. Wat gëtt et dann do ze gewannen? Wat gëtt et ze gewannen? Solle mer dat och weisen? Ja. Joé, kanns du eng Kéier a meng, a meng Sacoche? Hei, an deng Sacoche. Ah, do, waart, ech muss se just. Maa mol de Rimm nach zou. Nee, de Joé kraazt un engem dräistellege BMI. Dat ass. Hie kann, hie kann net sëtzen. Gëtt mer dat mol riwwer hei. Hei, sëtzen. Sou. Also, mir hunn. Bass de gespaant? Mir rode mol Mir einfach. probéieren. Laptop. Okay. Nee, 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 looss, looss mech iwwerleeën. Bild. Das, ah, dir hutt Dir Merch? Du has däin. Mir hu Merch, mee mir waren ze spéit un, fir en ze bestellen an ee matzebréngen. Dat heescht, Ah, gitt dat einfach ass an eise kee Shop e Merch. kafen. Mee Ah, et kann ee gewannen. Et ass en Ticket fir eng Kéier bei iech Gaascht um Podcast ze sinn. Uh nee. Dat maache mer tendenziell net. Nee, dat hu mer bis elo eng Kéier gemaach, dat war den Nico Reis. Jo. Dat heescht, déi Lat läit. Déi Koryphäen, déi hale mer eis. Jo. Wien ass dat? Okay, wow. Ech wär bal nach drop eragefall. Ech war wierklech drop an dru fir ze äntweren. Mir schécken em deng Nummer, da kann sech eng Kéier bei der mellen. Wëlls de nach roden? Wëll mer nach roden? Ass ass et drop ze kommen oder? Ech géif soen, et wär e Buch. Du kanns drop kommen. Mir hunn elo vun em geschwat. Et ass eng Ënnerschrëft vum Nico. Nee. Paul Philipp! Et ass säi Buch. Mir hunn dat, mir hunn dat iwwer eisen, no eisem Audiobook hu sech ganz vill vun eisen Nolauschterer, mir nennen se liebevoll Fësch, bei eis gemellt fir fir dat Buch ze kréien an dunn hu mir beim Nico eng Sammelbestellung gemaach an mir hunn eent iwwereg an dat wëlle mer hei verspillen. Geil. Dat ass seng Autobiographie, wou hien dat nach alles eng Kéier opschafft. Mat deem muss mer wierklech e Podcast maachen, ne? Ja. Ech schreiwen him nach séier, dass e just mat eis mécht. An wéi kënnen se dat gewannen? Andeems se d'Fro beäntweren, Wéi ee Podcast lauschtert Dir am léifsten? A, D'Gëlle Fro, B, D'Erkläranlag oder C, Radio Latina. Ass dat e Podcast? Ech weess et net. Mir kënnen och als C eng aner Äntwert huelen. Dat hunn ech elo sou. Wéi eng kennt der nach? Wéi eng Lëtzebuergesch Podcasten? Ech si grousse Reporter on the Record Fan. Ah jo, was dat dann? Dat ass tatsächlech en informéierte, recherchéierte Podcast. Jo. Sou wéi ären. Jo. An eis. Alles Ganz oft awer sou gemaach. Okay. Oder C, Open Answer, kënnen d'Leit eppes aneres Ja, derbäi ja. schreiwen. Ja, ja. Dat heescht, Dat ass tiptop. et gëtt eng richteg Äntwert. Jo, B. Wéi eng war dat? Weess ech och elo net méi sou genau. Gëlle Fro, ja. Ech mengen, gëlle Ech mengen, Fro. et war Kläranlag. Nee, voilà. Nee, okay, top. Mir kënnen gären dat alle Top, Leit, top, déi dann top. äntweren, verlousen. Top, top, top. Hutt Dir et scho gelies, d'Buch? Yes. Sabbatical. Am Sabbatical gelies. Ja. D'Säite peche bëssen. Ah ja, ja, schon grad soen. Schon e klenge Krimi-Fetisch. Yes. Jo. Geil. Dat ass liesenswäert. Ass scho spannend. Jo, jo, schon. Dat ass eng spannend lëtzebuergesch Geschicht. Apropos Nummer 1 Podcast zu Lëtzebuerg, wou mir dat ganz am Ufank geclaimt hunn, War der do belei war huet huet iech dat getriggert? Nee, mir war jo Oder huet der dat witzeg fonnt? Jo, mir hunn de Podcast, mir hunn de Podcast Krich dunn ausgeruff Ja. a mir hu gesot, dat do geet net, well mir sinn den Nummer 1 Podcast zu Lëtzebuerg. An dunn hu mir awer gesot, amplaz elo hei, mir fannen et jo cool, datt dir och eppes maacht, an amplaz datt mir elo eis bashen, hu mir einfach dunn eng Zäitchen an eis, eise Market, dat ass vill ze grousst Wuert, Marketing, an eis Posts a Storyen an esou geschriwwen, mir wären den Nummer 2 Podcast zu Lëtzebuerg. Einfach. Weess de, bäi de Leit, bäi de Leit hampelen. Jo, mir hunn nach d'Ouer op der Strooss, mir sinn nach. Ja, okay, okay, okay. Cool. Trotz. Cool, cool, cool. Ja, nee, fair. Ja, mir hätten dat nach méi misse sou ausnotze fir méi Attention ze kréien. Sou méi Kämpfen Ja, e bëssen. Bësse sou wéi Rapper-Beef. Ja, ja, sou richteg Promo-Beef, ja. 't ass ni ze spéit. Solle mer dat elo ufänken, no dësem Podcast? De Problem ass awer, datt ee jo dann heiansdo esou iwwer Folge muss openeen reagéieren an esou. A vue datt mer eis géigesäiteg net lauschteren, huet keen e Plang, wat do geschitt. Ausser natierlech déi zwou super Folge mam Casino. Mee. An déi mat him. Jo, déi hunn ech net ganz gepackt. Mee. Läit net un iech, läit net un iech. Oh nee. Net scho rëm den Dännefall. Wéi beim Herr der Ringe 2, ëmmer wann de Gollum kënnt, méchs de weider. Ah merci, d'Referenz ass jo. Mein Schatz. Mein Schatz. Ah esou an deem Sënn. Jo, an deem natierlech, war et esou gemengt. An et ass och fir iech e bësse méi schwéier fir do sou Beef oprecht ze halen, well mir braddele just ënnerteneen. Dir hutt ëmmer nei Gäscht a wann dir da musst bei deene soen, sidd eng Kéier kuerz roueg, Mir hu féckt iech am Kär, dat ass jo och iergendwéi komesch. Dat wär awer witzeg. Du hätt dat huelen ech als Clip, wann s du dech selwer Dat ass All Skandal ass gutt. Ja. Mir brauche méi Beef hei zu Lëtzebuerg. Et gëtt net esou, Ja, jiddereen ass ze léif mateneen, he? Jo. Wéi, ween ass et iwwerhaapt zu Lëtzebuerg? Also ween ass fir iech esou wierklech esou, fir mech zum Beispill Mood Luxembourg, Trading Lord, dat si fir mech Begrëffer zu Lëtzebuerg in. Oh, okay, wat? Oh, den Trading Lord. Den Trading Lord, de Scott Kirsch. Wat mécht deen? Hues nach ni héieren dee Begrëff? Nee. Huet Bitcoin erfonnt. Ech mengen dem Philippe kënnt dir elo nei Saache bäibréngen. Jo, dir kënnt mir, dir kënnt mir d'Vendalen man. Ech weess ni, ech halen déi zwee grouss Fitness-Lëtzebuerger net auserneen, mee dee mat Du muss mëll ginn, dee fannen ech méi, de Bob, de Bob, deen fannen ech méi nice. Deen ass witzeg. A ween kenns nach? Den aneren, de Kevin. Jo, mee ech kréien am Algorithmus, op TikTok kréien ech méi den Bob dann ugewisen. Bass de da motivéiert, wann s de hie gesäis? Null! Mee ech kucken awer gär. Dat heescht, du kenns awer e puer. An dir kennt wierklech, also keen. Du kenns och keen. Vun? Lëtzebuerger. Lëtzebuerger. Nogelauschtert. Mir si bei der Gëlle Fro. Ech kennen. Lëtzebuerger op Social Media. Ja, genau. Maja, ech kennen, wéi heescht, ah, den Tomek. Deen hunn ech De ëmmer Rapper witzeg fonnt. Tomek? De Rapper, jo. Ja, ok. Dee mam Brëll. Deen heescht der Tomek. Deen ee mam Brëll. Jo, den Tomek. Deen, Ah, dee mam Brëll, Mee deen dee ech weess net, schwätzt. ech weess net, ob deen eppes Ja, mécht. wéi? Dir hutt wierklech Nee, en keng hat der, Ahnung, en wat hat esou der iergenden, leeft iergende Video mam am Social Iessen. Media Déngen. Sou, wann deen Zousaz kënnt, da kann een et vläicht soen, jo. Ech si guer net op iergendenger Plattform. Turn Up Tun, Rabazooka Dee kennt een Bruce, och, jo. déi Nimm kennt Tun, der. jo. Natierlech. Jo, mir kennen se, mee et ass elo net, dass se u sech esou wierklech. Ech kuck, ech si meng ech vun eis 3 deen eenzegen dee wierklech do regelméisseg dran hänkt. Absolut. 20.000 Mol. Ab hon, méi. Jo. Absolut. Du has jo en halleft Joer Zäit fir ze. Jo, ech hunn se all do entdeckt. Wéi dat gëtt et zu Lëtzebuerg? Ah krass. Heescht dir kennt de Fabrice och nach net? Hien ass elo den neien upcoming Star. De Fabrice? Ja. Tell me more. Ma de Fabrice, hien ass elo ganz bekannt gi well hien huet esou eng Crème An hie mécht sech déi an d'Hoer an da kritt e sou ganz schéi Locken. Okay. Ja. Ja, okay, dat, dat geet mer schonn duer als Content. An hie mécht dat all Dag erëm. An e Weess kritt de, dann ass Millioune witzeg, vu an da Views. gëss de a Fro gestallt, well s Lëtzebuerger. dat net kenns. De Nee, dat ass cool. Wësst Dir, ob den Daniel's Kitchen Show, wéi Dee grouss deem kennen seng. ech. Maja, mee Merci. Fair enough. Gutt. Wësst Dir, wéi grouss deem säin Team ronderëm mëttlerweil ass? Well dat ass jo wierklech elo awer eng Produktioun mat, mat. Ma mir hate mat Valeur him an esou. geschwat. Hien huet ee Manager an dann nach en Assistant Cook. Sou. Ok, a wien, seng, seng Animatiounen? Ech weess et net. Well dat ass jo De deelweis awer Manager. schonn e grousse Movie Kino. Maker. Et ass sou Stil Windows Movie Maker meets Word Mee, Art. mee gutt. Ass Misst mer deen invitéieren? Ass dat net dat Blond do, seng Managerin? Dat Blond? Mam Brëll. Ja, dee mam Brëll. Ma nee, en huet dach ëmmer Videoen emol gehat, wou wou sou wou sou e Blond dat mat deene rise plastiks Tuten do. Kennt kennt der dat? Ey, wann dir Daniel's Kitchen Show, hä? Dat wäert vum Akafe komm sinn, oder? Ja, genau. Nee, mee dat ass dat ass e Blond. Also wa wann dir wierklech verfollegt, da musst der dat Blond och kennen. Dat ass op jidde Fall meng ech seng. Ech meng seng inoffiziell Managerin. Okay. Ah. Wann ech meng, dat ass dat ass awer fein. Manager, inoffiziell Managerin, Assistant Cook an hien. Wann Dir allen 3 e Ministerposten elo géift kréien, wéi ee géift Der wielen? Sécher Kultur fir einfach dem Sebastian säi Chef ze sinn. Ee Grond. Nee. Also ech wéilt Sport en ass och aneren. ëmmer cool. Ech kann och 3 sinn an si keng. Jo, komm mir maachen esou. Nee, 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 komm. Kultur aus mengem éischtgenannte Grond. Aha. Dat ass mega cool. Heen mat him ze Transport. schaffen, wierklech. Hie géif direkt Ech direkt Transport, genau. Ass ofgeschaaft hei. Ech géif CEO-Posten huelen. CEO, ja? Ja, ja. Okay, gutt. Ja. Géif nach Keen mech- Ausseminister vun Iech? Du wäers doch e gudden Ausseminister. Nee, da wär ech net vill doheem. Ah. Du wäers e gudden Ausseminister. Ech géif vill re-, ech reese gär, jo. Kéint ech mol erëm an d'Bierger. Kanns och als CEO. Ah, mee elo mam Kand. Muss e bëssen denger Ja, Stëmm géif dat schaffen. matkommen. Ja. Muss ech gudden Image no baussen hunn. Ja. Muss e bëssen denger Stëmm awer schaffe fir Ja, ja. CEO-Posten. Du hues sou eng Obwuel, am Moment CEO-Stëmm. Ausseminister wär sécher interessant. Ma do Ech mengen, do hues de wierklech eng, Verdeedegungsminister. wierklech eng, jo. Ma da léiwer Ausseminister. Ech mengen, Educatioun. deen ass zwar nach méi ënnerwee. Mir hunn eis um Wee verhin nämlech nach gefrot, wéi, wéi laang esou Panzer brauch fir amortiséiert ze sinn. Ronn 6. Hutt Dir Comptabelen hei? Ja. Dat kéint ee mol Net eraschécken. laang. Ech mengen. Wat kascht esou Panzer? Ech mengen, du bass bei 3 gutt derbäi. Ja, ongeféier. 3 Mio? Looss et, looss et 3,5 sinn. 3,5 Mio. Mal kucken. Jo, ginn, komescherweis, datt ech dat elo weess, mee et ginn effektiv Panzer-Occasiounssäiten. Kuck, an do sidd Dir dann raus, nämlech. Ja, du weess ni, dat kann elo, dat kann elo ganz séier goen. An da besser du hues e Panzer doheem stoe wéi net. Jo, wat giff Dir maachen, wa lo gesot gëtt, hei all d'Europäer, d'Männer mussen an de Krich? Gëtt eng richteg Äntwert op déi Fro. Wat giffs der maachen? Stierwen. Wat? Ja. Mir wieren gutt domm, mat der Schnëss wier derbäi a mir wieren Mee dout. giffs net probéieren iergendwéi ze flüchten? Giffs an Asien fléien? Wouhin? Wouhin? Ganz wéi se, ganz wéi se an d'Belsch. An da kréien se sech do. Ah oui, monsieur, venez, venez! Ja. Dat ass ënner wouer. Dat géing mer maachen. Oder stees do op eng Born ze waarden, déi fräi gëtt. On a les frites, hein? Wat géinge mer maachen? Ech muss jo soen, datt ech ëmmer ganz vill, dat ass och elo an deenen, an deene Festivitéite fir d'80 Joer vum D-Day, ass dat nach eng Kéier esou a mer héich gekacht, datt ech wierklech esou e ganz déiwen, déifgrënnege Respekt viru Leit hunn, déi sech an esou enger Resistenz engagéieren an esou. An dat ass einfach, dat ass mega. Mee dat ass mega schwéier soen, well natierlech sees de nëmmen déi gutt Saachen an du weess ganz genau, datt wann d'Realitéit bis eng aner ass, dann decidéiers de wahrscheinlech och anescht, well de Kontext einfach g'ännert. Dat heescht. Also e Panzer, deen Däitschland huet, kascht zirka 15 Milliounen. 15 Milliounen? Mä ech war bei den Occasiounen 3. Wat huet dee, wat huet dee rof? Mee dee ass De Russen, dee just 4. Jo, mee dat si schonn d'Occasioune vun deemools. Déi rullen awer wéinstens, déi Däitschen net. Kann schon een eppes kucken, wat mer net wosst virdrun. Wéi deen sech amortiséiert. Kanns du dat vläicht bei eis am Podcast regelméisseg maachen kommen, well mir hu ganz vill Mir bräichten e Handelswëssen. Fact-Checker. Ja, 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 definitiv. Nee, mir haten nach een eppes. Ech weess och net méi. Wéi war déi Take-Off-Show vum rtl? Do waart Dir jo och bei iergendeppes involvéiert. Mir hu mat hinnen zesummen e bësse Promo dofir gemaach. Also si hunn eis esou, si hunn 3 Idiote gebraucht. Hutt Dir bezuelt do wéinstens? Jo, jo. Jo. Konnten déi duerch Netflix? Dat ass eppes op eisem gemeinsame Kont ukomm. Dach, an dat war cool. Et sinn eis do sou wëssenschaftlech Experimenter ginn. De Philippe ass tatsächlech, huet jo op d'mannst en zweestellegen IQ. Dat huet en. Trotz 15 Promille do. Jo, an dat huet en eis awer viraus. An domat konnt hien och nach Saachen erklären an esou. Dat heescht, war. Staark, staark. War vill Zoufall och dobäi. Ass ok. Dat ass eng flott Show, kuckt der och bestëmmt. Ja, Ech hunn do effektiv zwar scho ragekuckt. Ja. Dat ass elo wierklech kee Witz, do gleeft mer dat awer. Nee, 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 kanns, du kanns dir. Ganz schwéier Bezéiung. Nee, dat ass cool. Ech fannen dat wierklech eng cool Déi Saach. coolst Show op rtl war dat Familljenduell. Ja, an Dan Spogen hat dat esou am Dat Grëff. war geil. Ja. Ja. Ja, dat war de Spogen, ja. Ja, mat deem sollte mer nach ëmmer eng Kéier bei déi Chinesen op d'Leidelen goen. Jo, schonn, schonn. Dat stung nach ëmmer op eiser To-Do-Lëscht. Golden. Hien huet eng Zäitchen eng Rubrik Golden fir Bean, eis ne? gemaach. Den Dan Spogen huet eng Fro an huet Ja. all Folg bei, Wierklech? jo, jo, all Folg huet hien eis dann esou eng, esou en Audio-Message erageschéckt, hu mer deen agespillt an hu mer probéiert, déi ze beäntweren. Dat ass geil. Ja. Et war och wierklech ëmmer vun him d'Fro. Jo. Firwat stells du Just Verschiddener mengen, ech häss du nämlech virun der Folg gegoogelt an virgelies, well hie keng Zäit hat fir se ze stellen. Ok, esou geet d'Magie verluer vun deem Ganzen. Ja, mee komm, mer sinn der éierlech, dat maache mer eis vir. Ja, nee, awer. Nee, hien huet eis de Gros awer erageschéckt. Eise Podcast ass am Fong wéi an esou engem Western, weess de, déi Saloonfront, déi hanne just vu sou Stëtze gehal ass an dann ëmfält. Wann ze haart Wand ass, dann. Ja. Ech grätsche just ganz kuerz dertëscht, mee ech muss geschwë lass, well ech hunn en zwee Méint aalt Kand, dat ech soll. Säit eleng doheem? Jo, an et kann een nëmmen esou laang Stirb langsam kucken, gell, deen ass gläich eriwwer. An muss jo, muss jo reen ëm d'Broscht ginn. Wéi laang hues de nach? Ja, esou 10 Minutten. Ok, da maache mer elo séier. Also Dir hutt nach eng, also eng Fro vum Tali un Iech an Dir hutt eng Fro un eisen nächste Gaascht, onbekannterweis. Yes. Wat bedeit Success fir Iech a firwat? Succès. Ech mengen, Merci fir d'Iwwersetzung. Mol eng Stonn laang bewisen, datt mer et net wëssen. Also ech wollt just gesot hunn, ne? De Joé war op Ech hu Netflix. Succès, jo. Ech hu Bei Succès. iech schéngt et net esou ze lafen, ne? Ne? Ja, okay, dat ass wouer. Voilà. Ähm, wat ass Succès? Succès ass wahrscheinlech awer wanns de am Stater Bus gedierzt gëss a gefrot gëss obs de eng Foto kanns mat engem maachen. Du waars de frou? Ja du bass ëmmer e bësse frou. Ja, cool. Ja. Virun allem och de Leit erëm eng Freed ze maachen. Ja. Ja, nee, keng Ahnung. Ja wat ass Succès? Wahrscheinlech effektiv wanns de mierks datt e bëssen eppes erëmkënnt. Dat wäert Succès sinn. An dat ass awer ëmmer erëm e gutt Gefill. A wahrscheinlech mëss de et och e bëssen dowéinst. Geet ee schwéi wahrscheinlech laanscht, dee gitt jo och dauernd ugeschwat huet, oder? Ëmmer, permanent. Ja, voilà. Kann schon laanscht heeschen. An dat ass kee laanscht gaangen, dat ass kee laanscht gaangen. Sehr gutt gemaach, awer. Ja, gudde Reflex. Ech mengen, dat ass e bëssen esou dat, oder? Jo. De Joé denkt just. Also ech verbanne Succès mat. Mega vill Fluss. Wat haten se mer d'lescht Kéier iwwerwisen? Ech weess net. Ja. Ja. Ja, mee dann, da géinge mer jo automatesch zouginn, datt mer et net wieren. Also dir elo, jo. Ja. Nee, Succès, Wéi vill dat Mol ass méi wéi s de räich sees. bass du wéi si zwee kombinéiert? Wéinstens 7 an hallef Mol. Mol null. Wéinstens. Nee, mee dat ass wouer, Succès ass, also ech denken, mir maachen et jo. Net wéinst dem Geld, soss hätte mer jo scho laang opgehal. Soss wäre mir sou verdammt schlecht an deem wat mir Mee voilà, mir maachen et einfach fir, jo, fir dat effektiv, fir e bëssen e Feedback vun de Leit ze kréien, datt d'Leit eis soen, dat gefält eis nach. Wa bis iergendswann eng Kéier seet, oder de Gros vun de Leit soen, hei dat ass, ass net méi sou dat, ne, dann. Ja, dat ass einfach deen, dee Freidegowend, wou iergendeen der Ey, Duckface an den Ru rifft. Genau. Dat ass et. Mir ginn och am meeschten ugeschwat. Meeschtens dem Philippe seng Mamm. Op Duckface. Si dir, dono kënnt elo, si dir déi, déi mat Duckface um Podcast sinn. Interessant, dat heescht, Dir hutt dat direkt esou op Är, Äre Podcast a sou bezunn. Ech hätt et elo esouguer méi op d'Liewe bezunn, well dat Succès. Mee hire Podcast ass hiert Liewen. Ganz philosophesch och. Wat wier dann Är Äntwert dorobber? Elo op de Podcast bezunn? Beäntwert d'Fro, wéi et ass däi Format. Mir hu mam Tali driwwer geschwat, do war meng Äntwert, am Alter nach gesond ze sinn a fit. Mir hunn se jo scho d'lescht Woch beäntwert. Dat ass vill besser wéi eis Äntwert. Dat dat ass net Chance. Dat ass och Chance. Mee dat ass jo awer Succès. Jo. Fir mech ass Succès en erfëllt Liewen. Du hues awer vill Afloss drop. Ja. Jo, op deng Chance. Wat sot ech? Geld. Succès ass fir Iwwer vill mech. Suen. Ja. Elektroauto. Nee, fir mech ass Saach, Saache maachen, merci. Saache maache mat Leit einfach esou erschafen, déi et esou nach net ginn an iergendenger Form. Net wäit. Dat kann. Déi Leit ginn et nach net oder d'Saache ginn et nach net? Wéi? Déi Saache ginn, oh ech sinn raus. Nee, déi Leit ginn nach net oder déi Saache ginn nach net? Nee, einfach mat Leit, déi ech gär hunn. Also sief dat Famill, sief dat elo Kollegen, sief dat op der Aarbecht, einfach Leit, déi motivéiert sinn, Saachen ze maachen a mat deene cool Saachen erschafen, déi et an dëser Form nach net forcément ginn. Sou wéi mat iech. Sou wéi dee Podcast, sou wéi. En Toaster, wou de Kabel sech selwer Zum eranzitt. Beispill, genau. Einfach sou. An dann Zäit mat Famill, mat Frënn, dengen Noosten. Genéissen am Moment liewen. Ëmmer méi schlecht. Also deng, deng ass richteg gutt. Kanns däin Klapp soen, wann s du wëlls. Elo hu mer geäntwert. Heen huet ofginn. Ja. Ech mengen, dat ass wierklech eise gréisste Succès. Däi Meedchen. Eise gréisste Succès, däi Meedchen. Jo, vläit. Ja. Hu mer alles? Well mir mussen nach zwee separat kleng Videoen dréinen, dowéinst hu mer alles. Mir mussen nach d'Fro fir den nächsten ofginn. Jo. Genau. Mee do si mer eis nach net eens. Mir hunn Nee. zwee Kandidaten. Iwwer een hu mer haut scho geschwat an deen aneren net. Hutt Dir, hutt Dir schonn nach eppes Zweetes? Nee, dat steet an där selwechter Grupp. Da so déi. Da Dat muss den wier de éischten Paul net Philipp. beleidegen. Ok, jo voilà. An de Paul Philipp, well Also mir dat spekuléieren besonnesch. nämlech op den nächste Gaascht. Genau. Mir soen, mir Ah. stellen Dat soll dee spezifesch sinn. engem nächste Gaascht Okay, eng Fro. okay. Heescht, wann deen aneren ass, Pech. Okay. Jo, mee vläit muss mer d'Fro da sou e bëssen ëmstellen. De Paul Philipp huet jo eng ganz markant Frisur, uewen an ënnen, also Schnutz a Kapp. An d'Fro un hie wier, Wéi bestellt een dat beim Coiffer? Dat heescht, du frees elo däin nächste, oder dir frot ären nächste Gaascht, wéi bestellt een dat beim Coiffer, Okay, wat deen okay. dréit. Dem Paul Philipp seng Frisur. Ja. Okay, wat een do muss soen. Okay. Genau. Vas-y. Well wéi Männer meeschtens bei de Coiffer gi wéi ëmmer, ne? Ja. A Fraen hunn do esou mega krass technesch Begrëffer. Ma hie seet och An de wéi ëmmer. Paul Philipp seet, nee, hie seet uewe wielen. Ja, voilà. Musse mer zweemol Gëtt wielen. eng richteg Äntwert, carrément. Ja, ja, ja. Okay. Ganz kloer. Ma dat ass eng gutt Fro. Ja, ja, leck mech. Stell awer mol déi aner. Mee déi, wann een eng Kéier hei ass, da froe mer hien dat och. Absolut, Okay. wann ech blieb. Dann drop nach déi aner. Ech kann iech och déi aner nach ginn, dann hu mer d'duebel Chance. De Joé seet, dass Wann seng deen drëtt. aneren nächste Gaascht de Raphael Stacchiotti ass, Frënd vum Podcast, léif Ja, Gréiss, absolut. da frot hien da wann ech glift, Raphael, Schwëmms du just nach am Séisswaasser oder firwat bass du bësse méi déck ginn? Ok. An dobäi ass en net méi déck ginn, mee et ass eng gutt Fro. Tjo, an dann huele mer elo déi, déi mer wierklech huelen, nämlech, Wat ass, wat ass mat Australien? Jo, eng Genau. Fro, déi eise Podcast scho laang beschäftegt. Beschäftegt Wat, eis vill. wat ass eigentlech mat Wat ass Australien? elo wierklech, wat ass elo wierklech mat Dat ass eng gutt Australien? Fro. Dat ass eng Iergendeppes gutt. ass. Gutt. Merde. Ja, mee mir kommen net drop, dofir vläicht kann Okay. de Raphael Stacchiotti eis Also dat hien hu erklären. mer kritt, sécher. Ja. Total iwwerzeegt. Ja. Spieren. Voilà, Fand ech gutt. kënnt der fräi auswielen. Merci Jongen. Mega. Gern Merci fir d'Nolauschteren. Merci. Ciao. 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 Ciao.